Grap ɛn go rɛjista. Dis na nyuz fɔ udat dɔn 18 and above. Voters registration de bigin. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ go gɛt di rayt fɔ vot. Oke. From the provincial voices, grap ɛn go rɛjista. Rɛjista. Yu vot, na yu rayt fɔ rɛjista. Na yu rayt fɔ mek yu vot as lɔng as yu dɔn 18. Fɔ mek yu vot yu rayt lida, ɛvritin na de na to yu. Yeah. So mek wi nɔ fɛt each other. So mek wi ɔl kam togɛda. So mek wi vot fɔ di rayt pɔsin. Wi go ɔl de bɛtɛ togɛda. Party aside, put your religion aside. Dɛn wi tink Salone, all jokes aside. As lɔng as yu nɔto fɔrina, yu dɔn 18, dɛn yu nɔto kres man. A op yu no wetin a min. Na we yu rɛjista, yu go gɛt rayt fɔ vot. Yu vot, na yu rayt. Rɛjista na di sɛnta we de nia yu os, bikɔs di de ɔf ilɛkshɔn, transpɔt nɔ go de o. As lɔng as yu dɔn 18, na yu rayt fɔ mek yu vot. Nɔ sidɔm fol ɛn fol fut. Na yu rayt, go mek yu vot. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salone. Se yu vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt, na yu rayt, na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salone. A fɔ mami ni a kɛra kaman fila ya. A kɛra kaman fila ya. A kɛra kaman bari mamu taka bot. Kaman tɔfɔ kɔrɔdi. Mamu che saki fɛ. Yo kama gbal mu kama bama mari taka bot. Sembo be kataren taka bot. Angbe kende samu kama bot. Azenu pene. Kama she bot ye mi tɔfɔ mɔta ti bot. Na go fɔ Salone. Kama che pɔmɔta ni bot. Kanye nene baba. Wade rɛjista. Wata ni mɔ bala dengo. Ey, na ebi du mi sapo ije tati. Awada rɛjista. Wata na mɔ bala da o. Sawani rɛjista. Ay bai konga. Otangol mɔ fala da. Are bai, are bai, are bai. Makana we ani wa otolo maso. Mbe tala nyami kaka meka so. Fwele monde, fwena ipae, membo una, meta meta kasepede. Ilɛkshɔn kɛ warkwe, membo una. Tito kasepede tiemi. Sikitala botila tanto. Nomono yandi, mokesi. Wɔ mambo, ambekana o. Mana. 20 mambo, ambekaji o. Kɔntaini twenye Fatima. Itumuni kuabi ya sangama. Ima kutine che, ima songo songo che, ya kuabi ya ni akeche. Taini twenye Fatima. Itumuni kuabi ya sangama. Tetima. Ima kutine che, ima songo songo che, ya kuabi ya ni akeche. Ha, ha. Awolo nyama yene kekene nya yenge sia ko huji mo ala hin. Emu fa akundisia. Ena lebi fui fua fo kuma waya ba. Kwe kura wati fua. Amule mu rɛjista. Legislation na fri da ke. Ye wati ma fuga hin. Amule mu bi da ke. Bikɔlɔ, bikɔlɔ, without that you no go vote. Follow lu ji lolu ya na mu gila da ke. Okay. Amari mo mu men koko rɛjista. Amari mo mu men koko vot. Amari mo mu men. Nga kuma mu so no mo vot. Ore mo ben bag of no mo vot. Amari mo mu men. Ipa ye me taka ma bekai. Ipa ye me pata ma bekai. Amari mo mu men. Pepa kenda ke bai ko vot. Imbalu. Okoko mo yo pai. Amari mo mu men. As lɔng as yu dɔn 18, na yu rayt fɔ mek yu vot. Nɔ sidɔm fol ɛn fol fut. Na yu rayt, go mek yu vot. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go Salone. Se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salone. Rayt fɔ go rɛjista ɛn vot. Nɔ ɔl pɔlitishan fɔ ful yu. Da padi padi na iz ɔp wɛl wi Salon, so nɔ ɔl pɔlitishan fɔ ful yu. Aleki mama na mɛmɛ, na fɔ vot fɔ di rayt wan, vot fɔ di rayt wan. Aleki dadi na timnɛ krango, vot fɔ di rayt wan, vot fɔ di rayt wan. Ɔl man no na Salon a mi put fɔs, no bad pɔlitishan nɔ go wan mek mi trowe awe. So na fɔ vot fɔ di rayt wan, vot fɔ di rayt wan. I and I peace, lɛ mi sing agen. Lɛ wi vot, lɛ wi vot. Na wi rayt fɔ lɛ wi vot. Lɛ wi tray fɔ mek wi vot o. Na wi rayt fɔ mek wi vot. If yu want fɔ vot o, yu gɛt fɔ rɛjista. If yu want fɔ chuz yu prɛsidɛnt, yu gɛt fɔ tray fɔ rɛjista, yeah. Na wan Salon wi gɛt, wi nɔ gɛt ɔda wan. Lɛ wi rɛjista fɔ vot ɛn vote wisely. Na onli we yu rɛjista, yu gɛt di rayt fɔ vot. Gɛt di rayt fɔ vot. Mek yu nɔ se if a mi no, mek di chɔys rayt naw. If yu want di bɛtɛ fɔ wi kɔntri, vot fɔ di rayt man onli. No fayt, do am peacefully. Wi fɔ liv in peace ɛn harmony. Lɛ wi go vot peaceful. Lɛ wi bi wan ɛn tray fɔ bi kul. Pipul nɔ fɔ fɛt pipul. Na fɔ ibam ɛn kɔmɔt de peaceful. Yu vot na yu rayt, if yu rɛjista na fɔ vot, jɔs stik yu fingaprint, di kandidet we yu lɛk. Ibam pan di bɔks, di pepa we yu gɛt. Di prosɛs go bi simpul ɛn i nɔ go de pafɛkt. Se na fɔ go rɛjista. Tɛl di kɔmpin mek i go rɛjista. Yu nɔ de du am fɔ pati ɔ kɔlɔ. Na fɔ di kɔntri in bɛtɛ wan. Na fɔ go rɛjista, mek shɔ yu kip yu kad fayn. Ilɛkshɔn nɔ fɔ mek yɛ di nɛks man nɔ fayn. 5 ia nɔto 5 dez, trɔs mi. Wit yu wan gren vot, wan de Salon go mɔs fayn. Alaw mi mek a vot, so misɛf go mek mi chɔys. Kɔs a mi wan gren vot i dɔn du fɔ chenj di fyuchɔ naw. Go rɛjista na wi rayt. No vayolɛns ɔ kɔnfyushɔn, dis yes na di layn. Di ɔda man nɔ strɛs, bɔt sɔfa yu maynd. Salon na wi yon ɛn unity is a might. Tɛl mama ɛn papa fɔ kam na do fɔ vot o, so di sistɛm nɔ go go slo. Na wan Salon wi gɛt o, so wi fɔ lɔv am to di bon o. Na 4 o'clock mek yu go vot o. Yeah, yeah, yeah. Nɔ akt lɛk i nɔ kɔnsan yu. Nɔ, nɔ, nɔ. If Salon pwɛl, na wi ɔl go sɔfa. Yeah, yeah, yeah. If Salon kray, na wi ɔl de fil di pen o. A se na wan chans yu gɛt o, go rɛjista, mama. Bikɔs yu wan vot go yusful fɔ chenj ɛn divɛlɔp Salon. If yu na timnɛ, nimalo, kɔmɛnde, soso, fula, mandingo, na di tɛm dis o. Tribalism and regionalism nɔ go mek wi go bifo. Rɛjista, gɔna rɛjista. Rɛjista, gɔna rɛjista. Gɔna rɛjista. Yu dɔn pledge lɔv ɛn loyalty to Salon. Na fɔ vot pɔsin we go kam ɛn mek Salon. Nɔto pɔsin we go mek yu rɔn lɛf yu om. Go rɛjista, i go mek sɛns di pej fɔ yu. Mek ɔp di chenj. Nɔ de bank fɔmbul lɛk aw yu tink yu chenj. Na ya yu bɔn, na ya yu mɛn, yu go, na ya yu go ɛnd. Go rɛjista, mek yu vot, kɔs na ya i de ɛnd. Rɛjista mi kɛdi. Rɛjista mi kɛdi. Rɛjista tɛm i kɔnɛ mu ma fla. Bɔli nya lo bɔ de. Ɔtɔ ji ilɛ glɔma mu wo iye ya. Bayo, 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 ye. Wayo, wayo, wayo. Dakpe, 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 we. Fujita, lene mwe ya fwa. So yu we dɔn 18 ɛn abɔv, kɔmɔt na do go rɛjista. Gɛt di rayt fɔ vot fɔ pɔsin we go chenj dis kɔntri. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ go gɛt di rayt fɔ vot. This is Temperature, the protein fighter, the tubeless guy monkey. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. STUNT on the mix. Mr. Shamati on the mix. Greetings, greetings, greetings to mi kɔmred dɛn na di APC, Sierra Leone, UK and the diaspora everywhere. Dis na di online TV platform, di APC online TV platform, ɛn tide na di 28th of August 2022. Ɛn di tɛm naw na jɔs 6:12, 12 minutes past 6 o'clock, Freetown. And of course, 12 minutes past 7 o'clock na di UK. Mi na Comrade Owan Kasu de tɔk to una tide, ɛn a de naw wit mi co-host, we na Sweet Bonita. Sweet Bonita, please come live and say hi to comrades. Good evening, Comrade Soul. Good evening, Sierra Leone. Good evening, viewers. Thank you very much, Sweet Bonita. Today, of course, wi de in the rainy season na wi kɔntri, ɛn frɔm yɛstade, frɔm dis 4 o'clock, heavy, heavy ren de kam Salon. Ɛn i dɔn kɔz a lot of disaster again inside the month of August. Remember the last time we had a mudslide, we apin on the 14th of August, and just few weeks ago, we commemorate that very day de. And it's very, very sad that inside the month of August again, 2022, wi dɔn gɛt disasta dɛn right across the country. Of course, sɔmbɔdi bin mek an audio or video se Sierra Leone, Freetown, the capital city, na lɛk a ol. Yu no, we ren de kam, if pipul dɛn nɔ kiaful, a lot of disasta de tek ples, especially we tin dɛn de apin, yu no, up the hills. A lot of corrosion de tek ples up the hills, slowly, slowly, ɛn de kɔz disasta. An example of that, wi bin fil se wi dɔn lan frɔm wi mistek dɛn. Wi bin fil se wi dɔn lan frɔm all of that bikɔs na dis na di plan we di APC gɔvmɛnt bin in pawa, we di mudslide bin tek ples. Wi implimɛnt certain, yu no, lɔ dɛn, certain, yu no, praktis dɛn fɔ mek shɔ se dat nɔ ɛva apin egen. Yu no, di mayor of Freetown tray fɔ, yu no, dil wit di trenches dɛn, di gutters dɛn, fɔ mek wata de flo easily fɔ go. Wi nɔ wɔri bɔt Samba gɔta egen. Wi nɔ wɔri bɔt ɔda disaster-prone areas dɛn egen for the past 4 years because of the plans dɛn and the contingency actions dɛn we wi mayor bin dɔn tek na di kapital. But unfortunately, this is somewhere around the outskirts of the city. We dɛn kɔl, I think, around Devil Hole, we dis disasta tek ples fɔ mudslide, ɛn wi ɔndastand se there are a number of casualties. Our condolences de go to dɛn pipul dɛn de, ɛn i rili, rili sad. Bifo wi gɛt wi kɔmred dɛn fɔ kam in, a want fɔ aks Sweet Bonita mek i tɛl mi wetin i tink bɔt ɔl of dis disasta we dɔn tek ples egen. So quickly, Sweet Bonita, before we come to that one. Well, my thought on it is just for us. I'm sure we've seen about the climate change that people have been preaching about in our country. And we can also say the mayor has tried her best. We saw the conferences that she attended. But again, the government of Sierra Leone ignored every advice or whatever she brought back to Sierra Leone. So And we've seen the beginning of it. I think since last week, she has been in most of those slum places to help to work with the people to explain to them how they'll be able to move away from such or how to avoid getting a worse of the disaster by the way that they will be able to utilize their environment and stuff. But again, without the help of the government, the mayor can't do that all by herself. So we'll continue to appeal with the government, because I'm sure, as you mentioned earlier, we also had the same issue during the previous administration, which this administration were saying it was brought up by that administration. So for me, I'm saying to me, is this what Maada Bio has brought to our country to kill our people? And lives have been lost, lives and properties have really been affected greatly. So, and we have people that have passed away. So we'll also like to have a condolence message for those people regarding that. Yɛs, dis platfɔm de ɛkstɛnd wi condolences dɛn to di pipul dɛn we lɔs dɛn layf in dis disasta ɛn nachɔral disasta. Bɔt wan tin bɔt dis platfɔm, dis platfɔm nɔ go ɛva pɔynt finga pan ɛnibɔdi we nɔ dizav fɔ bi blemed fɔ sɔntin we wi go probably se na a nachɔral disasta. I de apin in many other countries in the world. Even though there should have been some measures fɔ put in ples fɔ mek shɔ se things like this are avoided, but at the moment, we cannot point finger. If only the government is responsible enough fɔ go na da ples de, call for an investigation and see how this thing happen. Yu no, wi go mek da tin de wi se maybe dɛn go stɔp am in ɔda eria dɛn. Bikɔs i dɔn apin bifo, ɛn wi fɔma prɛsidɛnt tɔk se dis na a lɛsin fɔ wi fɔ lan frɔm, fɔ mek shɔ se dis kayn tin nɔ ɛva apin egen. Bɔt yet i dɔn apin 4.5 years. Oh no, not even 4.5 years. This happened in 2014. The last time it happened was in 2014. But the disaster. Comrade Lancaster, I think, you know, when I said before regarding the administration, there was an interview they had with Maada Bio about deforestation. When they were asking people trees, it's like, I don't even know. No, I want to bring your memory back to that. Yes. He's like, I don't even know if they are cutting trees or if they are planting trees. My apologies. My apologies. How ignorant the man is when it comes to climate change. I remember that interview, Sis Bonita. Oh my goodness. Oh yes, yu dɔn pinpoint on something now. Oh my days. The man was oblivious. I nɔ ivin ɔndastand wetin di man dɛn bin de aks am. Oh my God, oh my God. Cutting trees in the country, all over the place. Ɛn di prɛsidɛnt se i nɔ ivin, if dɛn de kɔt tri, wɛl, the government's not aware of it. What? Anyways, a de kam bring kam fɔ una sɔmbɔdi de kam gi wi ɔpdet. We de kam gi wi ɔpdet on wetin ɛn wetin apin, aw di ren drɔp na Freetown ɛn wetin ɛn wetin apin. We na no ɔda pɔsin, bɔt wan ɔf wi vɔys dɛn na social media, wan ɔf di pipul, man dɛn we de tɔk fɔ di pipul of Sierra Leone, ɛn in nem vɛri pɔpyula, lɛk wi let brɔda we dɛn kil in the cold blood, dɛn shut am, dɛn assassinate am, dɛn kil am, dɛn ɔnt am, dɛn ches am, dɛn put di gay dɔŋ several times and with several bullets fɔ in put di man dɔŋ, we na Evangelist Samson. Bɔt yɛs, wi gɛt mɔ vɔys dɛn na di social media we de spik fɔ di pipul of Sierra Leone. And he's no other person but the People's Power. Comrades, please welcome the People's Power. You are in, sir. Thank you. Thank you. Thank you very much. And thank you very much, Owan Kasu. And also thank you very much to Sweet Bonita and the other pipul dɛn, UK and I branch. A want fɔ tɛl una ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɛn dis ren dɔn kam for the past 10 hours frɔm yɛstade we dis ren de kam on Saturday yɛstade. Na in dis ren bigin kam. Wi de kɔl a lot of pipul dɛn na difrɛn communities, especially pipul dɛn we de na communities dɛn we ol pozishɔn dɛn within the communities. Ɛn a tink se di ɔpdet we wi gɛt na ya so, Luke in Town we de na Kissi Mɛsmɛs, of course, Di ren dɔn pwɛl da ples de bɛtɛ bɛtɛ wan we mek landslide apin na da pat ɔf di kɔntri de na Lukin Town, we di tu os dɛn we de de, of course, dɛn kɔva. Yɔŋ pipul dɛn rayt naw, as a de spik, dɛn de naw fɔ pul pipul dɛn. Dɛn actually dɔn fɛn fo bɔdi dɛn de we dɔn day ɔlrɛdi. Dɛn dɔn pul dɛn. Dɛn tu de na di Rokupa Government Hospital. Of course, including wan 7 years old pikin de among dɛm, bɔt stil dɛn de pan tray fɔ pul di dɔti pantap pipul dɛn we stil de dɔŋ de. Ɛn ɔlso na culvert. Culvert, of course, de very close to the Bombay dump site, we desɛf a lot of, ɛn notis se Kanigo as well. Kanigo, of course, wi ɔl no di landslide ɛn mudslide we bin apin 6, 7 years ago. Of course, a lot of tin dɛn bin apin na Kanigo. Tengbeh as well, dɛn sɔfa di sem tin. Ɛn Brook Street. Of course, ɛnibɔdi we sabi Brook Street, wan os de na Brook Street we na yɛlo, tri-story os de na Brook Street, of course. In yon fɛns dɔn fɔdɔm, i kɔlaps, ɛn i damej a lot of vehicles usay da fɛns de fɔdɔm. Ɛn ɔlso Cassava Farm, wan say de na Leicester Road, we dɛn kɔl Cassava Farm. Of course, wi de si big, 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 big stik dɛn na da say de. Wi de si sɔntin lɛk fɔrɛst dɛn na da say de. Wan os de de, wan big os de de, wan big bildin. Of course, da bildin de, i kɔlaps. Da bildin de dɔn fɔdɔm, i fɔdɔm pan ɔda smɔl smɔl os dɛn. Bɔt wi nɔ no wetin dɔn apin na da patikyula pat ɔf di kɔntri de. Ɛn ɔlso Circular Road as well. Wan big pol bin de na Circular Road. Of course, wan tɛm ɔn mi program, a bin dɔn mɛnshɔn da pol de, se mek EDSA go ɛn mek shɔ se da pol de, lɛ dɛn tray fɔ fiks am. And believe you me, tide, da pol de dɔn fɔdɔm. Of course, i dɔn kɔz a lot of prɔblɛm na da kɔmyuniti de. Na Circular Road bay Mary Street ya na Circular Road. Da pol de dɔn kɔz a lot of prɔblɛm. Ɛn ɔlso, Bai Bureh Road, di stik we de Bai Bureh Road ɔpɔsit di Bombay dump site, of course, i dɔn kɔz a lot of trafik. I dɔn fɔdɔm, i dɔn blɔk di ol strit. Nɔbɔdi nɔ de go in, nɔbɔdi nɔ de kam awt. So a lot of tin dɛn dɔn apin. Wi jɔs mɛmba wetin apin years back, di landslide ɛn di mudslide we wi lɔs a lot of pipul dɛn na dis kɔntri ya so. Ɛn wi want fɔ tɛl pipul dɛn we de lisin to wi, wi want fɔ tɛl pɔlitishan dɛn se wi nɔ nid fɔ politicize dis. Wi nɔ nid fɔ du ɛnitin concerning politics bɔt dis. Bikɔs yɛstade, wi bin si a lot of pipul dɛn we de in authorities naw. Yɛstade, we dɛn bin de in opposition, we wi bin gɛt di landslide ɛn di mudslide, dɛn cast the blame on the All People's Congress Party. Dɛn cast the blame on the former president, His Excellency Dr. Ernest Bai Koroma. Dɛn cast the blame on so many people dɛn. A yɛri Bonita, Sweet Bonita, de tɔk bɔt deforestation. Na ya wi sidɔm, yu ɛn a no, di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt, i own a timba kɔmpni. Di onli timba kɔmpni we de avɛst timba dɛn na dis kɔntri, we de ɛkspɔt timba dɛn out of this country, owned by the president. So di prɛsidɛnt dɔn deforestate dis kɔntri. Ɛn di mɔs say dɛn we dɛn deforestate, na di nɔt ɛn di nɔtwɛst, na de di prɛsidɛnt de deforestate, whilst di sawt ɛn di sawt-ist, dɛn nɔ de du timba biznɛs de. So a lot of tin dɛn de we dɔn apin. Na ya yu ɛn a sidɔm, di gɔvmɛnt ɛn di prɛsidɛnt dɛn divayd di ministri. Naw wi dɔn gɛt Ministry of Forest Ministry, dɛn bring kam fɔrɛst gad dɛn, bɔt yet stil, wi si dis gɔvmɛnt stil de deforestate di kɔntri. If a kin tek una bak, Owan Kasu ɛn Sweet Bonita, lɛ wi go na di peninsula. Usay wi bin gɛt tik tik fɔrɛst na di peninsula, wɛda na Black Johnson, wɛda na Nɔmba 2, ɔl dɛn ples dɛn de, te go rayt dɔŋ di peninsula. Ya na ɔl na bin fɔrɛst ples dɛn naw. Tide, if yu go de, di SLPP junta government headed by Maada Bio, dɛn dɔn sɛl ɔl dɛn ples dɛn de to dɛnsɛf. Dɛn dɔn shep dɛn ples dɛn de to dɛnsɛf. Dɛn dɔn deforestate dɛn ples dɛn de. Dɛn dɔn tek sɔm ɔf dɛn ples dɛn de, an dɛn ova to Chinese companies. Naw, ɔl ɔf dɛn ples dɛn de, wi nɔ gɛt fɔrɛst dɛn egen. So dis na di prɔblɛm dɛn dis we wi de tɔk. Di deforestation we dɔn de apin na dis kɔntri ya so, na in de kɔz dis disasta so. Na in de kɔz dis prɔblɛm ya so. Lɛ wi luk at wi gɔvmɛnt dɛn ɛn tɛl dɛn se, lɛ wi kɔntinyu. Wi mɛmba at one point in time, We di meyɔ kɔl pipul dɛn awt we de liv na ɔp di il dɛn, pipul dɛn we de liv na disaster prone areas dɛn, pipul dɛn we de liv na ples dɛn we dɛn nɔ fɔ liv. Di meyɔ de kam ɛn kɔl ɔn dɛn pipul dɛn de. I de aks pipul dɛn we de liv na ɔp di il dɛn, lɛ dɛn plant tri. Wi si di meyɔ de go rayt rawnd di kɔntri ɛn plant a lot of trees dɛn. Bɔt wi si di wan we kɔl insɛf se na di prɛsidɛnt, single-handedly i on a kɔmpni, we na di Leadway kɔmpni, we na dɛn nɔmɔ de du timba na dis kɔntri ya so. So wi want fɔ tɛl hush to di famili mɛmba dɛn we dɔn lɔs dɛn layf, we dɔn injured, di wan dɛn we dɔn go tide, di wan dɛn we gɛt a lot of problems na Circular Road, di wan dɛn we gɛt prɔblɛm na Cassava Farm na Leicester Road yanda, di wan dɛn we gɛt prɔblɛm na Brook Street, ɛn da fɛs we fɔdɔm, di wan dɛn we gɛt prɔblɛm na Lukin Town, Kisimɛsmɛs, di wan we gɛt prɔblɛm na Tengbeh Town, di wan we gɛt prɔblɛm na Kanigo, a lot of other places dɛn. Of course, if yu go na Kisi Road, i dɔn flooded, di Bai Bureh Road, Fourah Bay Road, ɔl ɔf dɛn ples dɛn, Wilkinson Road, ɔl dɛn say dɛn ya so, Wilberforce, as a de tɛl yu so, mi brɔda, ɔl ɔf dɛn ples dɛn de, a dɔn kɔl a lot of chiaman dɛn, chialedi dɛn. Sins dis mɔnin, a de mek kɔl, a lot of pipul dɛn de gi ripɔt. A de kɔl video calls, a de si tin dɛn fɔ misɛf. There is a lot of problem ongoing right now as a de spik. Di ren is stil de kam ɛn wi gɛt heavy, heavy rain. Thank you very much, my brother. So, People's Power, first of all, condolences de go out to ɔl di pipul dɛn we wi dɔn lɔs. Mek a jɔs share wan kwik video wit wi fɔ lɛ wi ɔl si sɔm ɔf di bɔdi dɛn we de ɔn di we, we dɛn de pan tek awt ɔf di, yu no, di disaster area fɔ kɛr go na mortuary. Condolences goes out to ɔl dɛn pipul dɛn we wi dɔn lɔs so fa. Wi de rializ se wi de yɛri clearly, Sweet Bonita, wi de yɛri clearly di pipul dɛn de tɔk se ambulance nɔ de. Wit sɔch kayn disasta we de apin na di kɔntri so rayt naw, ɛvribɔdi no se wit dis kayn ren we de kam, bikɔs mi dis mɔnin, a so sɔmbɔdi kɔl mi frɔm Freetown. I se dis ren we de kam, i gɛt fɔ kil pipul dɛn. Dis ren we de kam, i gɛt fɔ kɔz disasta na dis kɔntri. I kɔl mi video call. Di kayn ren we mi si, di kayn wata we mi si na strit we de go, di kayn rej we di wata de go wit. Afraid. A se, o. So bay dɛn tɛm dɛn ya, di gɔvmɛnt fɔ dɔn sprɛd awt certain, yu no, ɔfisas dɛn right across di siti, na dɛn, yu no, disaster prone areas, ambulances dɛn fɔ dɔn de alert ɛn ɛvritin. Naw luk wetin de apin. Na kɔmyuniti mɛmba dɛn, na dɛn de go fɔ go dig awt pipul dɛn bɔdi dɛn, fɔ pul dɛn out of the rubble. Ɛn dɛn ambulans nɔ de fɔ tek dɛn. Insay faya injin, na de dɛn de shɔb pipul dɛn fɔ kɛr dɛn go na mortuary. This is really, really sad, Sweet Bonita. Very, very sad. You know? And I think se there is another video that I'll probably share with we. But before we go to that video de, as we all know se dis platfɔm gɛt fɔ recognize or commemorate ɔ kɔntinyu fɔ mourn di passing of wi lida of dis platfɔm. Not only this platform, the APC UK and Ireland media team, di man we bin de ed am, we na man we i rayt, ilɛk na wan sɛntɛns i rayt, ɛvribɔdi de no fɔ se dis man na pɔsin we ɛdyuketɛd. Na man we i spik, yu go lɛk fɔ lisin to am, yu nɔ go want mek i stɔp. Na man we i dɔn tɔk to yu dɔn, sɔntin bɔt am go ɔlwez mek yu de rimɛmba am. Yu go ɔlwez want fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to am. Na man we dɔn sav dis APC frɔm we i de as a student na Sierra Leone. I dɔn sav di APC, i dɔn kɔmɔt de, i dɔn kam na di UK, i sav di APC insay di UK to the day, to the hour, to the last minute we da man de day. Da man de lɛf dis platfɔm, i lɛf dis APC UK and Ireland, i pik wi tim, i day suddenly. Sɔm of wi spik to am few hours bifo i day. Sɔm of wi spik to am minits. Di man de na in os, looking very well, no problems. In wɛf lɛf am na os. I se, "A de kam, a de go wok wit di pikin dɛn." Na in kam lɔk di domɔt, i go insay. In wɛf tɔn in bak, i se gudbay, i go na wok. Later on, di wɛf kɔl fɔ chɛk ɔn am, fɔ si aw di pikin dɛn de du, if di pikin dɛn dɔn slip ɔ stɔf. Yɛn, yɛn, yɛn. Mi personally bin de wet fɔ da man de in fon kɔl bikɔs mi ɛn in bin gɛt arenjmɛnt. Ɔda pipul dɛn bin de wet fɔ in fon kɔl. Sɔm pipul dɛn kɔl am, i tɛl dɛn se, "A de kɔl yu bak." Da man nɔ ɛva kɔl bak. He's not a person, bɔt wi lida, wi brɔda, wi kɔmred, Mr. Mohammed S. Kabba. Gɔd tek am about 2 years ago. Ɛn na pɔsin dis we APC lɔs a big, big, big asset we wi lɔs. Na man we, as you can see, di T-shirt we i wɛr ɔnda, na Salone Lives Matter. Na in de ɔnda. Every demonstration that has to do with human rights abuses dɛn na di kɔntri, dis man bin de biɛn dat. Na di man dis we bin de push ɛvritin. Yu no, i wok so ad fɔ wi. Wi tɛl am tɛnki ɛn wi de kɔntinyu fɔ pre to Allah. May Allah open the doors of Al-Jannah fɔ am. So, Sweet Bonita, a no se yu go want fɔ se one or two tins dɛn on behalf of the platform fɔ wi kɔmred we wi lɔs. Over to you. Well, Comrade Owen Kelsey, this is like 3 years now we've lost MS Kabba. Yeah. And this particular picture, I think that was his last protest in UK. Yes. This was taken at Parliament because we went there to deliver a letter. I can literally see, like, having the same conversation with him again. You know, I cry on his bedside, but all we can do is right now is continue to pray for him, for God to give him good way. Yes. Because he's no longer with us. And some of us are grateful that we are on this platform is based because of him. Yes. And he wasn't just a member of the APC, he was a Sierra Leonean, and his death touched all political parties that are in functionalities in London or in England as a whole. Because, as you said, he was a man, when he's written something down, you will be proud. And it doesn't care who you are, what political party you were. You can help. He was willing to do it. Yeah. So he's an icon. He was an icon that we have lost within our community as a Sierra Leone community. Absolutely. Politics. And I hope we'll continue to support the wife and the children he has left behind, because now that's the only legacy we are supposed to show our gratitude to. Yeah. And continue to respect him, because if he was here, we would have done more. So we'll continue to do that. Yeah. I think we just want to say, continue to rest in peace, MS Kabba. MS Kabba, Sweet Bonita, a rimɛmba yu de na MS Kabba in bɛdsay. A si we yu de rɔb rɔb in fut, yu de rɔb rɔb am, se, "You will wake up, you will wake up. Yu nɔ go du wi dis, MS Kabba." A si yu, Swit Bonita, we yu de du dat. A wach yu, a luk yu, a se, e, a se dis, a nɔ no di kayn kɔndishɔn dis. So di dɔktɔ dɛn, a de wach di dɔktɔ dɛn we de pas pas, di nɔsis dɛn. Oh my goodness, that was an emotional, hot August weekend. Ɔl di APC pipul dɛn bin flɔk na da ɔspitul de. Di pipul dɛn nɔ ivin biliv, di dɔktɔ dɛn nɔ ivin biliv fɔ se udat na dis man we pipul dɛn de tɔn ɔp na di ɔspitul in numbers all over the place. Dɛn kam fɔ kam, yu no, si dis man if wetin apin to am. Yu no, lɛk yu se, di famili, di yɔŋ wɛf ɛn di yɔŋ pikin dɛn, dɛn stil de, dɛn de manej ɛn de jɔgul ɔn. Ɛn a op se di APC famili nɔ fɔgɛt, bikɔs wi tɔn ɔp de, wi nak chɛst to di famili, ɛn wi op se dat kɔntinyu. So, tribute to am, dis platfɔm gretful fɔ in talɛnt, in sɛlflɛsnɛs, ɛn wi de kɔntinyu fɔ pre to Allah, may Allah kɔntinyu fɔ opin di roads and the gates of heaven fɔ am, inshallah. Yeah. And People's Power, a wan kam bak to yu. Yu sɔbmishɔn jisnɔ, yu mɛnshɔn se there was a poll we dɛn bin dɔn infɔm EDSA fɔ mek EDSA tray fɔ dil wit da pol de. Naw, unfortunately, da pol de dɔn drɔp. Da pol de dɔn drɔp. So dat min se di gɔvmɛnt bin de gɛt warnings. Di gɔvmɛnt bin de gɛt warnings about certain disaster-prone areas dɛn. But unfortunately, wi kam rialayz se dɛn ples dɛn we dɛn bin dɔn wɔn dɛn fɔ, dɛn ples dɛn de dɔn bikɔm a disaster now as we speak. Swit People's Power, wetin yu gɛt fɔ se bɔt da pol de ɛn di ɔda eria dɛn? Ɛn a tink se da pol we dɔn drɔp na Mary Street na Circular Road, a atɛnd a funeral ɛn na da patikyula kɔmyuniti de, na da eria de, na Mary Street. A atɛnd a funeral 2 months ago, ɛn na in a si dis pol, a wach dis pol. Of course, a bin gɛt fɔ inklud am na mi program. A se da pol we de Circular Street, Circular Road, ɛn na Mary Street, da pol de, di we ɛn mana aw i de so, i nɔ gud fɔ da patikyula kɔmyuniti de, ɛn a lot of houses dɛn, vehicles dɛn, pikin dɛn, studɛnt dɛn de pas de, ɛn di pol gɛt a lot of attachments dɛn de. I gɛt difrɛn difrɛn kebul dɛn we kam de. So di pol bin luk sɔmaw, i nɔ bin luk sɔmaw gud. So a bin bring am ɔp, ɛn a bin bring am ɔp in wan ɔf mi program. Bɔt tide, wi dɔn si da pol de dɔn fɔdɔm, dɔn kɔz a lot of problems. A lot of problems. A tink se ONS we na dɛn de fɔ manej disasta na dis kɔntri, na dɛn de fɔ ensure se fɔ privɛnt disasta nɔ fɔ apin na dis kɔntri. Na dɛn rispɔnsibiliti fɔ mek dɛn go ɔp ɛn dɔŋ as di ren dɛn de stat. Dɛn de go na disaster-prone areas dɛn fɔ mek dɛn ensure se dɛn go luk, dɛn go wach, dɛn ebul fɔ gi di early warning signs dɛn ɛn tɛl pipul dɛn, mek dɛn relocate, lɛ pipul dɛn kɔmɔt na dɛn ples dɛn de. Rayt naw we a de tɔk to una so, di ren stil de kam heavily. Wi dɔn lɔs a lot of Sierra Leoneans dɛn. Na di sem tin na Kassada Farm bak na Leicester Road. Di bildin kɔlaps. Yu si pipul dɛn jɔs de bil os, dɛn lɛf am. So wetin di Ministry of Housing dɛn de du fɔ ensure se di we ɛn mana aw dɛn de gi bildin pamit to Sierra Leoneans dɛn, aw dɛn de bil dɛn os dɛn, dɛn nɔ de chɛk, dɛn nɔ de mɔnitɔ, dɛn nɔ de go ɛn supavayz aw dɛn pipul dɛn de du dɛn wok dɛn de. A lot of other things dɛn, bikɔs we wi tɔk fɔ bildin pamit, i jɔs tan lɛk dis fɛns we brok na, dis fɛns we fɔdɔm na Brook Street. Na big fɛns na in fɔdɔm na Brook Street. So na bikɔs wi gɛt a ministries we na dɛn rispɔnsibiliti fɔ mek dɛn de mɔnitɔ aw pipul dɛn, Sierra Leoneans dɛn, dɛn de bil dɛn os, inkludin dɛn fɛns dɛn. Na in mek tide dis fɛns na Brook Street, na in mek i kɔlaps lɛk we i kɔlaps so. So a lot of other problems dɛn de we stil, as a de tɔk to yu so, dɛn de apin. Os dɛn de naw, wi de tɔk so naw, pipul dɛn de lɛf dɛn os dɛn naw, go na di neba os dɛn, bikɔs a lot of chairladies dɛn we a kɔl dɛn, a spik to dɛn dis mɔnin, a tɛl dɛn se na una difrɛn areas dɛn, if na disaster-prone area, una relocate, una kɔmɔt na dɛn areas dɛn de ɛn go na di nearest neighborhood we yu no se de sef fɔ yu. Yu go de fɔs fɔ di moment, bikɔs dis ren, di we we a si dis ren de kam so, a tink se dis ren i de kam fɔs ebi ebi wan. So wi want fɔ tɔk to Sierra Leoneans, wi want fɔ tɔk to pipul dɛn se wi nid a gɔvmɛnt we rispɔnsibul. Wi nid a gɔvmɛnt we de seek the welfare of the people. Wi nid a gɔvmɛnt we de tink bɔt di pipul. Wi nid a gɔvmɛnt we gɛt a human face. Rayt naw, as a de tɔk to yu so, a nɔ fil se gɔvmɛnt dɔn rich na ɛni ɔf dɛn eria dɛn ya we wi dɔn ripɔt. Na onli di yɔŋ pipul dɛn, di yutman dɛn, na di difrɛn kɔmyuniti dɛn, na dɛn de tek pipul dɛn na di ɔspitul, na dɛn de tek pipul dɛn na di difrɛn difrɛn ples dɛn fɔ mek dɛn go ebul fɔ access gud mɛdikal, mek dɛn go ebul fɔ si aw bɛst dɛn go ɛp dɛn layf, mek dɛn nɔ day. So a tink se Owan Karwi, wi gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we dis gɔvmɛnt nid fɔ pe atɛnshɔn. Nɔto fɔ de arɛst pipul dɛn dɛn nid fɔ de pe atɛnshɔn. Nɔto aw fɔ de intimidet pipul. Nɔto aw fɔ de go ɛn pɔynt pipul we go pan protɛst. Nɔto ɔl di tin dɛn dɛn nid fɔ de du rayt naw. Rayt naw, wetin dɛn nid fɔ de du na fɔ de seek the welfare of the people, bikɔs dat de pat ɔf di social contract. Di pipul dɛn na di electorate dɛn. Di pipul na di masta. So a tink se wi nid fɔ tek dis tin ya very, very serious. Over to you, mi brɔda. Thank you very much. A want fɔ wɛlkɔm wi ɔda gɛst, wi sɛkɔn gɛst, we na no ɔda pɔsin, bɔt sɔmbɔdi we na wi honorable, wi vibrant, well-spoken honorable we de na wi palimɛnt, and of course, insɛf na a member of the 21-man committee. Thank you very much for taking the time with all the disaster we de apin na di kɔntri. Yu manej fɔ tek tɛm fɔ kam jɔyn wi. It's no other person but Honorable AKK. Over to you, sir. Yɛs. Yɛs, Comrade Owan Kasu. Thank you very much. I think it's an honor fɔ de wit una tide. Indeed. Indeed. The rain is heavy here. The disaster so far reported is huge, ɛn i nɔ rili, rili fɔni fɔ wi. But we pray dis tin nɔ kɔntinyu till night, or else we will get more casualties. Ɛn wi de aks fɔ pipul we na disaster-prone areas dɛn fɔ relocate as fast as possible before we go into the night hours. But it's terrible here from the footages we de si ɛn di areas we wi dɔn manej fɔ go insay di kapital, Freetown. So far in the provinces, nothing has been reported, but the city is highly flooded. And the most interesting thing, the reports are not coming from areas we wi yus fɔ gɛt, lɛk dɛn Krobay 8, dɛn WYEP areas dɛn usay wi nɔmali no se disasta de apin. Naw di disasta de apin usay wi nɔ ɛkspɛkt dɛn mek fɔ apin. So it's really a challenging situation for we as a country. And well, as normally Sierra Leoneans go se, Lord, we pray. But the most preventive mechanism we wi gɛt fɔ naw na fɔ pipul we de na dɛn entrapped communities dɛn de, we no se by night hours it will be more dangerous fɔ muf awt ɔf dɛn ples dɛn de. Duya if yu fambul de de, na fɔ ɛp am dis nɛt fɔ lɛ i gɛt a ples fɔ a shɛlta fɔ liv te wi de stɔdi aw di sityueshɔn go fiba lɛk in the next couple of hours. Indeed, thank you very much. Sierra Leoneans dɛn, a no se na pipul we very, you know, helpful. We dis tin apin, there is no plan, bikɔs if dɛn si di amount of rain we de kam, di gɔvmɛnt fɔ bin dɔn put some contingency plan in place by moving pipul dɛn we na armed forces pipul dɛn around the place, all over the place. But unfortunately, dɛn nɔ bin ebul fɔ du dat. Ɛn naw na di kɔmyuniti pipul dɛn de go fɔ go rɛskyu pipul dɛn arawnd dis. Sɔmbɔdi dɔn kam in we sɔpoz fɔ go na da ples layv. Mr. Gary, na fɔ go layv, na fɔ go layv on Facebook, please, yeah? Yeah, my apologies, sir. Thank you very much. Yeah, thanks for responding to the message. Yeah. So basically, wi bin de ɛkspɛkt di gɔvmɛnt fɔ dɔn put things in place, bikɔs di ren we mi si, we pipul dɛn sho mi, if mi na gɔvmɛnt, a fɔ bin dɔn tek akshɔn bifo disasta dɛn de tek ples fɔ at least fɔ rɛskyu sɔm pipul dɛn. Ɛn a ɔndastand se, jɔs lɛk we yu se, Honorable AKK, dat di say dɛn we nɔmali disasta kin tek ples, di meyɔ bin dɔn mek ɛfɔt fɔ klia dɛn ples dɛn de. dɔn klia di gɔta dɛn, dɛn trenches dɛn, dɛn say dɛn we bin de create a lot of blocking and erosion, corrosion, or whatever it is, floods. I bin dɔn push dɛn tin dɛn de away. O, a tink se a dɔn mek a serious mistake naw. So a dɔn sɛn di Zoom to pipul dɛn rather than di tin live. My apologies, Sweet Bonita. If I can ask whoever dɔn jɔyn wi, plis mek i go live on Facebook, please, okay? Whoever dɔn jɔyn wi, plis mek i go live on Facebook. So, yes. Sorry, I'll be removing them because. Yeah, please. Yeah. A mek a mistake. A tink a mi de pan share naw so by mistake the wrong link. So yeah, jɔs lɛk a bin de se, Honorable, dɛn ples de ya so na ples dɛn we di mayor bin dɔn du a lot fɔ, lɛk, mek shɔ se i nɔ apin igen, bikɔs di experience of da mudslide we bin apin, wi former president, Dr. Ernest Bai Koroma, bin dɔn mek a prɔmis se wi go mek shɔ se dɛn kayn tin ya so nɔ apin igen. So wi mayor we bin elect bin de tray fɔ mek effort, ivin do dɛn de tray fɔ stifle in progress. Bɔt na very strong, solid woman, ɛn i did a lot fɔ wi, fɔ mek wi nɔ gɛt dɛn kayn tin ya so repeat igen. But unfortunately, dis dɔn apin na a different part of the country. And of course, we all know wetin dis uman ya so de go tru as we speak right now. Yes, over to you. Yes, so far, you know, on the side of government, I think wetin wi dɔn du as legislations, wetin wi gɛt we wi gɛt disaster management crisis, wi ɔlwez bin de abop at the Office of the National Security, na dɛn bin de kam in. Bɔt naw di disaster management gɛt a whole agency, and I think their role na prevention. Wan, dɛn fɔ ɔlwez de privɛnt di tin. Secondly, na fɔ bi prompt on actions, bikɔs fɔs tɛm naw, until yu gɛt di security sectors fɔ kam ɛn sidɔm ɛn tek decision. But now that dɛn de at a level we na just an agency, wi ɛkspɛkt dɛn fɔ bi more proactive. But again, wi fɛn wisɛf na a situation we gɔvmɛnt nɔ ebul gi allocations on time to government institutions dɛn. I hope dat nɔto one of the things we dɔn mitigate against dɛn. But always we can say the first point of emergency de fɔl to di pipul na di community, bikɔs wi, yu no, wi de liv a communal life na Salone. So di pipul, di yɔŋ pipul we de na dɛn communities dɛn de, wi de aks dɛn dat plis, as dɛn tin ya de unfold na di AS dɛn, mek dɛn kam awt ɛn ensure se dɛn ebul ɛp dɛn pipul dɛn, mek dɛn sho leadership in their own little way fɔ sev layf. Ɛn usay dɛn no se na disaster prone areas, duya lɛ dɛn tɔk to dɛn pipul dɛn de, lɛ dɛn muv de dis nɛt. Bikɔs as a de tɛl yu, a grap dis mɔnin, ren de kam. I think we only get a break of a rain about 15 minutes na mi yon eria. The rain is continuous and continual. So it's really, really, really heartrending fɔ de gɛt di ripɔt ya. A dɛn tɛm we wi kɔntri rili, rili gɛt economic crisis. Oke, naw a wan kam to Sweet Bonita fɔ mek Sweet Bonita gi wi an update ɛn wɛlkɔm sɔm ɔf wi gɛst dɛn we dɔn kam in na di platfɔm. And then from there, we can go to the topic we wi gɛt fɔ tide. Sweet Bonita. Yeah, I'd like to say good evening to Yamata and Lawrence Fox is welcoming AKK. And also we have here Alex Morgan sending RIP to the people we've lost. Abdul Kamara, RIP as well. Abdul Black, he's also reminding us, that was when we were talking about MS Kaba, that is 3 years now. And also saying for him to rest in peace. And Fatmata, sorry, Binta Sesay, I'd like to say good evening. And also we have, there's Issa Ture all the way from Pa. We have Thomas all the way in Northern Ireland, Mo Bangura all the way in Reading. Because we're having people all over. We have also here Marvin Thomas, who is from Manchester as well. So these are people, as we always say, is the usual suspect with us in the evening. Please help us share. And all we can encourage is follow the page. Okay. So that you'll be able to have bell on a weekly basis. But again, I want to welcome AKK. Yeah. And also People's Power, because without them, there's no way we'll be able to continue with the show. We are grateful again, especially the message that AKK is telling us. If we are able to accommodate our neighbors, I think just for this period, let us do that, because it will be sad for us not doing that and then seeing lives. I think within the death that we've seen, there was a child involved. So it's really sad. There's Matthew Hassan's here. Tasieli Kenny, Jeneba Samba Sesay, good evening all, watching from Birmingham. These are people that we have every day, every week. Please, please, ladies and gentlemen, let's help share and have the notification bell, so at least we'll be able to do. And we'll continue to talk about, yeah, the mayor has tried, but again, when we have a leader or president like Maada, which says he doesn't know what deforestation is, but he has a company that sells timber, sell wood, so he doesn't know, but he's making money out of it. Then our family are dying. I think now this is the time we need the military to help the people, because these are the jobs they should be there, not going to assassinate people. So they should be out protecting people, lives and property. And this is a natural disaster, which they should be there, especially the Presidential Guard, because these are the ones causing atrocity in our country. They should be out protecting people. But I guess what? They don't have the humanitarian feelings. They will be doing whatever they election them to go and kill people unnecessarily. It's all right. Country we live in. Okay, thank you very much. I think that good points Sweet Bonita just mentioned dɛn so. Yu no, wi de si pipul dɛn, whether they call themselves military or police or Kamajors, yu no, ɛvribɔdi de gi dɛn some kind of names, but they're wearing military uniforms, you know, going around picking people up, lynching them. We have videos of them, evidences dɛm, so that we cannot even hesitate to say they're doing what we call assassination, cold blood killing of innocent people. You know, why dɛn nɔ tek dɛn, arɛst dɛn, kɛr dɛn go, dɛn go tray dɛn? But and we should not forget to mention their presidential guards. Presidential guards, yes. Sorry. Wi si dɛn de brandish the weapons dɛm all over the place. Yu si dat, yɛs. Yɛs. Naw, Sweet Bonita, lɛ wi kam to the topic of the day. Having given tribute to di wan dɛn we dɔn lɔs dɛn layf na di kɔntri, sadly, tide, pan dis disasta we dɔn tek ples. Di topic of the day tide na registration. Ɛn a wan go stret into di kwɛstyɔn by asking, is this government ready in terms of logistics fɔ du di registration? And if yes or if no, what are we going to do or what are we doing? Bikɔs na di fɔs tin dis we a biliv se di ol kɔntri fɔ unite fɔ when it comes to registration. Di fɔs tin na in dis. Ɛn wan tin we a wan ɔlso mɛnshɔn na ya so, a bin de go tru di forums dɛm. A lisin to wan mi kansilɔ, we na Kansilɔ Auntie K frɔm Sandema Gbolonton Chiefdom. I lɛf an audio asking mek ɛvribɔdi sɔpɔt pipul dɛm, wɛda yu de na pati A ɔ yu de na pati B. So dis na yuniti fɔ wi ɔl as Sierra Leoneans dɛm fɔ mek shɔ se ɛvribɔdi we eligible fɔ rɛjista, mek i rɛjista. Because you never know. Di wan we de na di ɔda pati might change in maynd tumara at di balɔt de, i disayd fɔ put am insay de fɔ wi. So mek wi nɔ ivin pik fes, mek wi nɔ ivin luk udat na udat, mek wi mek shɔ se ɛvri singul pɔsin we de na Sierra Leone we eligible fɔ vot, mek wi sɔpɔt dɛn pipul dɛn de fɔ vot. Sɔri, fɔ rɛjista. So na dat na di mɛsej we wi gɛt. But there's a lot of constraints. Way mek i difrɛn dis tɛm arawnd as opposed to di tɛm we APC bin de na pawa? Way mek rɛjistreshɔn fɔ bi so much of a constraint? Way mek i fɔ bi so much of a problem between political parties? Wi ɔl fɔ de togɛda wit dis wan so. Honorable AKK, please explain to wi wetin na di saga we wi de gɛt in terms of logistics, in terms of stations, in terms of, you know, people being, you know, disenfranchised in terms of vote registration. Over to you, sir. Thank you very much. In di las we wi de du di ilɛkshɔn bil, mi na wan pɔsin dɔn tɔk se, a dɔn du a critical study and analysis of the polling center arrangement na di ol kɔntri. Ɛn a go tɔk with no hesitation se di nɔmba ɔf voting population we wi de gɛt na di nɔt, if yu chɛk frɔm 1996 to date, yu de fɛn ɔt se di ayɛst constituency or district voting turnout na di nɔt has always been 70%. 75 na di ayɛst. Dɛn dat de ɔlwez bi Tonkolili distrikt. Bɔt we yu muv kam dɔŋ to Kambi and other areas, most times na bitwin 60, 65%, 70 at most. Ɛn we yu chɛk di Southeast, di least voter turnout is 80%. And most times they are reaching 90, 95% of the voter turnout. A study dɔn de, dɔn pruv as members of parliament, wi yuz am during that debate, se, in the south and the southeast alone, yu hardly go ɛni say we na 3 mayl we yu nɔ de mit a polling center. This has been the tradition since 1996, and it was not fixed in 2007 and 2012. Unfortunately, dis ia dɔn worse off fɔ wi bikɔs ivin we NEC disayd fɔ ad polling centers, wetin dɛn du, dɛn du an holistic adding of 10% of everything. So, lɛk mi we bin gɛt 21 polling centers na mi constituency, 10% of dat na jɔs tu polling centers. So dɛn wi bin dɔn gɛt, lɛk na Kenema, we pɔsin gɛt 30 ɔ 40 polling centers na wan constituency, yu ad fɔ am 10%, in de gɛt 40. So the trouble is we have more polling centers in the south and in the east compared to the north, the northwest, and even the western area. So this is vastly responsible for wi low turnout of voting. I still have a constituency and a ward. Se, for example, a gɛt wan ward na mi constituency we na Kaimbo-Bana, we na ol sɛkshɔn. Pipul de waka up to 6, 7 miles fɔ kam ɔl di we na Kaimbo. Dɛn de kɔmɔt frɔm ɔp Old Lal, frɔm Old Lal dɔŋ, dɛn kam ɔp, dɛn de kɔmɔt ɔl di we frɔm Mafori-Kapil, dɛn kam ɔp. It's a long distance. Ɛn pipul de also kɔmɔt frɔm Laya village fɔ kam ɔp. It's a very long distance. And it's not easy. I min se wi ɔlwez gɛt di responsibility fɔ either provide mobility ɔ fɔ tɔk to di okada pipul dɛn arawnd de fɔ ɛp dɛn pipul dɛn fɔ kam wit dɛn na di polling centers. Dis, during the registration, most times pipul de sho ɔp, dɛn de go awt fɔ du am, bɔt during the voting day, sometimes dɛn nɔ de kam bak fɔ sho ɔp. So it's a major challenge. We wi bin rez am, a mɛmba a rez am ɔp na palimɛnt. Di spika bin tɛl di electoral commissioner fɔ tek not ɔn dat de, bɔt as a de tɔk, most ɔf dɛn distans dɛn de nɔ bin adrɛs atɔl. So mi de se, until and unless, if not in these elections, which is possible, but in any other subsequent elections, there should be a kind of allocation, a kind of, well, if not equal, but a threshold per ward. If ɛvri ward fɔ gɛt sɛvin polling centers, i fɔ bi at least sɛvin to nayn, bitwin sɛvin to nayn. So ɛvri ward in di kɔntri go gɛt almost equal opportunity fɔ gɛt equal registration centers and equal turnout of voters in terms of percentage. Bɔt if yu gi sɔm ward, lɛk if yu fɛn awt di las by-election na Kenema, we wi gɛt dat ward by-elections, di Kenema ward nɔmɔ yon polling centers dɛn, di almost 75% of the polling centers dɛn we de na Sama Bendugu. This is challenging to our democracy. Whosoever is designing this kind of system is disenfranchising many people in the north and in the western area. Just imagine the kind population in our western area, even with the current census result we dɛn gi we nɔ kɔrɛkt, if yu go bay da wan de nɔmɔ alone, yu no se di numbers, di polling centers we dɛn gi na ya, aw Freetown go go gɛt di sem polling centers as to that of Bonthe, we gɛt fayv stations. It's absurd. Those are not realistic calculations. But again, we have a challenge as a people. As a party, we are calling on everybody. For me, when it comes to registration, I know everybody gɛt in yon significance. Ɛvri Sierra Leonean gɛt a household we i ebul at least convince four or five people. Lɛ wi nɔ emphasize the challenge to the point that wi yuz am as an obstacle nɔ fɔ go awt. Wi nid fɔ tɔk to wi pipul dɛn. Wi nid fɔ kɔl dɛn na di villages we dɛn de. Wi nid fɔ reach out to dɛn fɔ lɛ dɛn go rɛjista. If you are an influential voice in a particular community in the provinces where yu no se yu go tɔk to pipul dɛn fɔ go awt fɔ go rɛjista, duya, pick up your phone, pay a visit, talk to them. A bin de mek fɔn tide to one of my colleague we na lecturer, we na mi frɛn. A tɛl am se, if mi na lecturer, mi subject de go on. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ de tek mi subject because it shows you are not a good citizen. Wi mek fɔn bɔt dat de. Again, yu gɛt fɔ si aw mɔch pipul go tek di voter registration, not just as a political motive, bɔt fɔ ivin mek am a social communication. Na wi WhatsApp group dɛn we wi de, go se, "Nɔ, mi na di admin, if yu nɔ rɛjista," yu no, da kayn fɔn de. So wi nɔ gɛt fɔ mek am totally, i ɔlwez luk political, bɔt wi fɔ yuz every means necessary fɔ tɔk to wi pipul dɛn fɔ go rɛjista. Fɔ sɔm man naw, i nɔ si di councillor yet we i de vot fɔ. I nɔ si di MP yet we i de vot fɔ. Bɔt yu no, yu nɔ no udat dɛn de gi symbol. Yu nɔ no udat go kam bi di councillor candidate na yu eria. Sɔntɛm na yu brɔda, sɔntɛm na yu padi. Bay di tɛm yu wan vot fɔ am naw, if yu nɔ bin dɔn rɛjista naw, yu nɔ go ebul vot fɔ am. So we are not just calling out our people. Again, wi ɔl dɔn se the census result is not credible. The only way wi ebul pruv se da census result is not credible, na we wi kam awt in wi numbers fɔ go rɛjista. Nɔ fɔgɛt se in Western Area, for example, di pikin dɛn we sit NPSE nɔmɔ, they are almost 75%, if not 80% of di pipul dɛn we rɛjista fɔ census na Freetown. So di census figure na Freetown. So meaning, if di pipul dɛn bak we bɔn dɛn pikin dɛn we de above 18 years go rɛjista, mɛmba se di wan dɛn we de sit NPSE, they are below the age 18. So Okay, wi dɔn lɔs Honorable de quickly, but I think se it's very important that you emphasize on this particular issue of the registration. If dɛn de up to Okay, Honorable, okay. All right. Yu no, dis tin de mek ɔlman de chɛk ɔn. Wi de yɛri yu naw. Pipul de chɛk ɔn mi fɔ no if I am safe and I'm okay. I think I am safe and I'm okay. Okay. So as a de se, we have this whole challenge in Western Area we wi nid fɔ pruv ɛn ɔda eria dɛn fɔ sho se di figures we dɛn bin gi wi during the census is not correct. And the only legitimate way wi go du am na fɔ mek di pipul dɛn kam awt in the numbers fɔ rɛjista. Ɛn we dɛn kam awt in dɛn numbers dɛn de fɔ pruv se we were not counted and we are still alive and we are popular in Western Area and some other parts na di nɔt usay dɛn kɔt, lɛk Koboko District, we di nɔmba drastically dɛn kɔt am dɔŋ. Wi nid fɔ kam awt ɛn sho to di pipul, the world se we still have the numbers. And for me, we have the numbers, we have the mobilizers. Yes, I am sure with this point and pick we dɛn bin de du in the last couple of days around wi mɛmba dɛn, i dɔn mek sɔm man dɔn panik. Sɔm man de na, sɔm pɔsin we na influential voice na in yon community, dɛn dɔn ol am. Se i was not part of the protest, bɔt dɛn arɛst am na in os. Ɔl ɔf dɛn tin dɔn create panic among the people. But there is no way to fight a dictatorial regime. There is no way to remove a dictatorial regime than doing the ballot box. We yu pul am na di ballot box, i more disgraceful, i more disrespectful. And for me, I know we have the numbers. I know we have the numbers. I know we are determined. I know we are people of sober caliber in the APC. So no matter wetin apin, wi de se lɛ ɛvribɔdi, yu no, lɛ wi divisions dɛn, wi smɔl smɔl divisions dɛn na di APC. Yu wan bi councillor, we de fɛt ɔda pɔsin we wan bi councillor. Yu wan bi MP, we de fɛt ɔda pɔsin we wan bi MP. Lɛ wi yuz dɛn wi cells ɛn connections dɛn de, dɛn wi influence dɛn de we wi gɛt within dɛn community dɛn de we wi de, fɔ mek di pipul dɛn kam awt fɔ rɛjista. Yu no, a ɔlwez de se futbɔl is beautiful, nɔto bikɔs yu sabi ple am, na bikɔs yu gɛt spectators we de wach yu. Bɔt naw wetin wi nid fɔ du na fɔ mek di pipul dɛn kam awt fɔs. Ɛn we di pipul dɛn kam awt, dat go assure wi of wi yon victory. So as a party fɔ naw, wi de se lɛ ɛvribɔdi yuz in strength, in might, in willpower fɔ ensure se di pipul dɛn kam awt fɔ rɛjista. And I am telling you, the determination is in the people, and the people are built up fɔ lɛ dɛn kam awt. I know there are one or two challenges in certain areas, but I am telling you, our people are geared up, and the political party members dɛn across the country are meeting now. They are putting up their own structures in their own little ways to ensure se dɛn match up to the challenges of the registration. Okay, fantastic. Thank you very much for the submission, Honorable. As we speak right now, there's a meeting going on in Binti town at the moment for Karene District. And most recently, there was another meeting we di distrikt insɛf, Karene Distrikt, bin ol na Ukulang, we, yu no, dɛn de tray fɔ put tin dɛn in ples bikɔs knowing very well that di equipment dɛn ɛn di officers dɛn we de go du dis registration, dɛn nɔ gɛt fɔ bi inɔf. And there's a lot of challenges dɛn. Ɛn wi ɔndastand se di personnel dɛn we dɛn de sɛn in na pipul dɛn we dɛn nɔ ivin sabi di trɛn, dɛn nɔ sabi di pipul dɛn, dɛn nɔ sabi di langwej, ɛn dɛn jɔs sɛn dɛn nɔmɔ na da ples de fɔ tray fɔ go stifle di progress ɛn di registration figure dɛn fɔ lɛ dɛn ridyus am as much as they can. So ɔl dɛn mitin ya so na in dɛn de tray fɔ ol fɔ mek shɔ se dɛn put tin dɛn in ples fɔ mek wi gɛt wi nɔmba dɛn we wi sɔpoz fɔ gɛt as a distrikt. So wi gɛt wi Honorable Alusine Bash Kamara, we bin dɔn mobilize di distrikt councillors dɛn ɔl to a meeting na Ukulang, ɛn tide dɛn de na dis ples na Binti rayt naw, de ol dis mitin as we speak. A mek sɔm phone calls de ɛn a si dɛn. Bɔt a wan kam to People's Power, mek insɛf tɛl wi, bikɔs insɛf dɔn go rawnd di kɔntri, i dɔn kɔntakt ples dɛn, insɛf dɔn tɛl wi, mek insɛf tɛl wi di chalenj dɛn we insɛf dɔn si na certain areas dɛn ɛn aw i de afɛkt wi. Over to you, People's Power, ɛn tɛl wi wetin de apin, prɔblɛm dɛn we wi de gɛt wit dis registration bifo i kick off. People's Power, are you there? He's muted. Yeah, People's Power, you're muted. Wɛl, Sweet Bonita, a biliv se di submission we, oke, yu dɔn. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Yes, sir. Yɛs. Wi de, di kwɛstyɔn we wi de aks, I don't know if yu gɛt am clearly. Di chalenj dɛn we yu dɔn fɛn awt so far in terms of the registration, di pipul dɛn we de strɔgul fɔ rɛjista, di pipul we dɔn rɔn ɛn ɔl dis prɔblɛm dɛn we de wit equipment ɛn personnel dɛn we dɛn dɔn sɛn all over the country, we dɛn de tray fɔ ridyus di nɔmba fɔ justify the midterm census provisional result. Over to you. Thank you. Thank you very much. Ɛn Owan Kasu, a tink se na di bɛst pɔsin una dɔn bring na di program so, ɛn Honorable ɛn AKK as well dɔn de ya, ɛn in na member of parliament, dɛn also in de part of the 21-man committee, we na dɛn de rɔn the day-to-day affairs of the party right now as a de spik. A tink se in the first place concerning this registration, a lot of Sierra Leoneans dɛn, dɛn de fɛn am naw very, very difficult, of course. Dis registration we dɛn de du by phases, bikɔs frɔm we mi dɔn de si ilɛkshɔn dɛn na dis kɔntri sins we a bɔn, ɛn di 1996 elections we bin apin, we Pa Kabbah bin win da ilɛkshɔn de, a tink se di registration dɛn bin du am simultaneously. Ivin do wi bin de pan wɔ dɛn tɛm dɛn de, nɔto ɔlsay dɛn du registration, nɔto ɔlsay dɛn bin vot, bɔt a bin ɔndastand se, according to wetin history tich mi, ɛn Honorable no, i de ya, i no bɛtɛ dan mi, di registration bin go simultaneously. Ɛn di 2002 presidential and parliamentary election as well, wi bin no se di registration go simultaneously. Wi nɔ du am by phases. Na dat Sierra Leoneans dɛn, na dat sitizin dɛn, dɛn bin dɔn ɔndastand, na dat dɛn dɔn no. Wɛn wi ritɔn bak to lokal gɔvmɛnt in 2004, wɛn wi ritɔn to lokal gɔvmɛnt in 2004, wɛn wi du di lokal kansul ilɛkshɔns afta mɛni, mɛni years, wi du di rɛjistreshɔn and then simultaneously, wi nɔ du am by phases. Of course, da lokal kansul ilɛkshɔns de, wi ɔl bin si aw i kɔmɔt. In 2007 elections, wi du di rɛjistreshɔn by, and then simultaneously, wi nɔ du am by phases. So dis i worrisome. In 2008 lokal kansul ilɛkshɔns, na di sem tin. In 2012 elections, local council, parliamentary and presidential elections, na di sem tin. Wi rɛjista simultaneously. In 2018, the recent 2018 elections, we wi du di rɛjistreshɔn in 2017. And of course, Honourable in de ya, i bin de pat ɔf da ilɛkshɔn de. Wi du di rɛjistreshɔn simultaneously. And of course, in 2018 elections, wɛn wi du di rɛjistreshɔn, and di tɛm we dɛn bin put fɔ rɛjista was 1 month. And afta da 1 mɔnt de, a lot of pipul dɛn kɔmplen se dɛn nɔ ebul fɔ rɛjista insay da 1 mɔnt. So which means di gɔvmɛnt kam bak under the administration of His Excellency, the former president, Dr. Ernest Bai Koroma, dɛn kam bak ɛn ad anɔda 2 weeks. So which means di 2018 elections, pipul dɛn bin rɛjista 1 month and 2 weeks. Naw, dis rɛjistreshɔn, dɛn se wi de du am by phases. Aw wi de du dis rɛjistreshɔn by phases? Ɛni fez de gɛt 15 dez. Ɛni fez go gɛt 15 dez. Honourable Sesep we de ya no se 15 dez nɔ go de inɔf fɔ Sierra Leoneans dɛn. Da 15 dez nɔ go inɔf. Ɛn dis ilɛkshɔns we dɛn want fɔ du dis rɛjistreshɔn by phases, na at the advantage of the SLPP. Na at the advantage of them, bikɔs wɛn dɛn go rich na wi yon say, na di nɔt, na di nɔtwɛst, especially usay Honourable kɔmɔt ya na so, na Kambia distrikt we i de de, i de pan bil skuls, i de pan bil du a lot of tins dɛn de, i go wan go fɔ in sɛkɔn tam. Ɛn fɔ lɛ i go fɔ in sɛkɔn tam, i gɛt fɔ nid pipul we de kam awt fɔ rɛjista massively. Wɛn dɛn go rich na da say de, dɛn go bigin de slo. Mashin go dɔn ɔt, layt nɔ de, di mashin nɔ chaj, di nɛtwɔk sistɛm, ɔl kayn ɛkskyuzis. Dɛn bigin de gi a lot of excuses. Na in mek sɔm ɔf ɔs bin de agens di rɛjistreshɔn, mek dɛn nɔ du am by phases. If dɛn du di rɛjistreshɔn by phases, i go ambɔg di All People's Congress Party. A lot of pipul dɛn we dɔn eligible fɔ rɛjista, dɛn nɔ go fɔ rɛjista, dɛn nɔ go fɔ access di rɛjistreshɔn in 15 dez. 15 dez nɔ inɔf fɔ wi. So mi want fɔ tɔk to Honourable. In naw, na dɛn de na palimɛnt, na dɛn de mek lɔs, na dɛn de ensure se ɛvritin wok wɛl na di kɔntri, bikɔs dɛn na anɔda separate arm of government. Na di rispɔnsibiliti dis naw, Honourable, yu dɔn de na dis opportunity. Di Almighty Allah gi mi dis opportunity fɔ lɛ mi ɛn yu tide na di sem platfɔm. So naw, wi de beg, dis rɛjistreshɔn, lɛ dɛn nɔ du am simultaneously. Wi no se ɔlrɛdi dɛn bin dɔn go lɔnch am, se i go apin simultaneously. Dɛn go du am 15 dez yanda, anɔda 15 dez yanda. And mind you, Honourable, a want fɔ drɔ yu atɛnshɔn bak. Wɛn di NEC, di communication officer na NEC, we i bin de na 98.1 sometimes las wik, i tɛl wi se, akɔdin to wetin i se, wɛn pipul dɛn de go fɔ go du dis rɛjistreshɔn, dɛn go ɔlso mek yu go tru di NCRA. So ɔl ɔf dɛn prosɛs dɛn de put dɛn togɛda fɔ mek yu ebul fɔ rɛjista wan gren pɔsin, i gɛt fɔ tek a tɛm. A want lɛ wi luk into dat. So yu go dɔn go tru di NCRA, we na di National Civil Registration Authority, we dɛn rispɔnsibiliti na fɔ ensure se Sierra Leoneans dɛn gɛt di identification card, di ID card, na dɛn rispɔnsibul fɔ dat. So naw, afta yu go dɔn kɔmɔt na di NCRA tebul, dɛn yu kam na di NEC tebul. So 15 dez nɔ go inɔf. Bɔt wetin na wi rispɔnsibiliti as social media commentators, as social media activists, na fɔ mek wi kɔl wi pipul dɛn, mek wi ɛdyuket, wi sensitize ɛn infɔm wi pipul dɛn, mek wi tɛl dɛn, mek dɛn kam awt massively in numbers, mek dɛn kam fɔ rɛjista wɛn di de gɛt fɔ rich. Ɛn a nɔ fil se gɔvmɛnt dɔn pul wɔd ɔ NEC dɔn pul wɔd usay di rɛjistreshɔn de stat fɔs ɛn usay i gɛt fɔ ɛnd. Usay dɛn de stat, us kɔnstityuɛnsi dɛn de stat, dɛn de ɛnd. Bɔt so far so good, di we ɛn mana aw pipul dɛn de gɛt di infɔmeshɔn dɛn, especially wi we na di credible and reliable pipul dɛn we de na di midia. Na wi pipul dɛn de lisin to, na wi pipul dɛn wan yɛri we dɛn de tɔk. Bɔt dis rɛjistreshɔn, du am by phases, I am afraid wi fɔ du am simultaneously. Wi nɔ ɛva du ilɛkshɔn, wi rɛjista by phases. Wi nɔ ɛva du am in the history of this country. So wi want fɔ tɔk to NEC, wi want fɔ tɔk to wi MPs dɛn we dɛn de na palimɛnt, fɔ mek dɛn ensure se ivin do we dɛn dɔn go in recess, bikɔs wi ɔndastand se palimɛnt dɔn go rɛst, dɛn dɔn go in recess. A lot of wok dɛn de na palimɛnt, so dɛn de in recess. Dɛn go ebul stil engage gɔvmɛnt fɔ mek dɛn si aw gɔvmɛnt go du dis rɛjistreshɔn, mek dɛn du am simultaneously. If gɔvmɛnt no se dɛn nɔ gɛt di matirial, dɛn fɔ bin dɔn put ɔl di arrangement in place. If possible, fɔ lɛ dɛn go ɛn se, lɛ wi go back to the drawing board, lɛ wi shift di rɛjistreshɔn, wi go aksɛpt dat, wi go appreciate dat, dan dɛn du am by phases. I nɔ gud fɔ awa democracy fɔ mek dɛn du dis rɛjistreshɔn by phases. Thank you very much. Over to you, my brother. Thank you once again, People's Power. Ɛn a want fɔ square dis kwɛstyɔn ya so directly to the Honourable insɛf, bikɔs na dɛn bin de na di mitin dɛn fɔ si se dis rɛjistreshɔn wi nɔ pul ɛnibɔdi. Ɛn a op se yu go also touch on di pipul dɛn we wi gɛt na under police custody following this demonstration we apin on the 8th, 9th and the 10th. Ɛn People's Power, a also want fɔ lɛ yu touch on dat say. Maybe Honourable go ansa di kwɛstyɔn about, yu no, wetin dɛn dɔn du so far we wi ɛnd ɔp fɔ gɛt dɛn kayn system of registration dɛn ya so. Wetin na di contingency plans dɛn we wi gɛt as a political party? Way dis tin, way wi rich to dis ɛn fɔ aksɛpt dɛn kayn tin ya so fɔ apin? Bikɔs wi biliv se di elections of 2023, na pan dis rɛjistreshɔn i de stat. Di winin ɔf am, na dis rɛjistreshɔn i de stat. If wi slip na wi win, se dɛn pipul ya so nɔ mek wi rɛjista di pipul we eligible fɔ rɛjista, wi gɛt tin dɛn, wi gɛt worries fɔ worry about. So wi want fɔ mek yu ansa da kwɛstyɔn de fɔ wi, sa. Unmute yourself, sir. Unmute yourself. Honorable, unmute yourself, sir. Honorable, yes, we hear you now. Yes, thank you very much. A stil nid fɔ du a research on wetin People's Power de se on this systemic registration. A nɔ kin lɛk fɔ mek sweeping statements when it comes to whether wi dɔn du am before or not. But this is what I want to say. Wetin yu ɔndastand se de apin? Aw dis rɛjistreshɔn de apin? Wetin na yu yon understanding of how di rɛjistreshɔn de tek ples? Frɔm wi yon knowledge, a first of all want allay pipul dɛn fear on the platform se when it comes to issues of NEC and electoral procedures, they are not totally local matters we ɛnibɔdi kin kam nɔmɔ se, "Pawa, na so wi de du am." No. Because you get so much stakeholders involvement, and because i gɛt fɔ du with the credibility and the viability of the elections, it's something we do step by step, level by level. You know, a wan yuz dis opportunity egen fɔ se sɔri to wi pipul dɛn. Way wi de gɛt dis trɔbul as a party na bikɔs wi gɛt sɔmbɔdi we de lid di interim bɔdi we nɔ ɔndastand aw governance de rɔn. Instead of us concentrating now, de luk at the electoral calendar and de closely monitor NEC, is busy using dictatorial tendencies fɔ divayd di 21-man kɔmiti we pipul dɛn disayd fɔ put so much trust on. So sɔm ɔf wi na credible vɔys dɛn we de within di 21-man kɔmiti, na wi dɛn de kɔl regularly fɔ kam ɛn tɔk. A also wan se for almost 1 month now, wi nɔ de mit as 21-man kɔmiti, and therefore we don't make decisions fɔ kam out to the public on very serious national matters like this, we ol wi fɔ mek pozishɔn dɛn. So a wan tɛl People's Power tɛnki, dat i dɔn gi wi di platfɔm, i dɔn kɛr dis ɔp tide fɔ wi diskɔs am ya, yeah. Firstly, the 15 days for registration is not only small, but it's insignificant compared to, just look at the hour 7. I will do the calculation before we done. I will give you the hour 7 o'clock na mɔnin to 5 o'clock ivin tɛm. How many minutes de in dis? Then each registration officer de tek 5 minutes. So if yu tek 7 to 5 in the evening, it's almost about 12 hours at the station. Yu mɔltiply da wan de bay 60 minit, dɛn yu divayd am bay 5 minit, yu si aw mɛni pipul dɛn sɔpoz fɔ rɛjista pa de. That's at a normal level. So if yu kam wit di fakt se pipul dɛn gɛt fɔ go tru verification ɔ chɛks frɔm di NCRA fɔ si if dɛn dɔn rɛjista, bikɔs akɔdin to dɛm, if di pɔsin dɔn rɛjista wit NCRA, rɛjistreshɔn taym go bi shɔta dan di wan we nɔ ɛva rɛjista wit NCRA. Egen, it boils down to 15 days. Wetin dɛn ɛksplen to wi, di rɛjistreshɔn de go simultaneously all over the country. The same time, the same hours, the same all over the region. Bɔt fɔ ɛgzampul, di wan we mi si yɛstade, na in dɛn sɛn am to mi. A gɛt wɔd, ich ɔf mi wɔd. Lɛk di wɔd we a gɛt, we na 197, we na Akamba sɛkshɔn. A gɛt fo sɛnta de we di rɛjistreshɔn dɛn go stat, we na di fɔs fez ɔf rɛjistreshɔn. A gɛt tri polin sɛnta na Bamoi, Loma. Dɛn ɔl de stat. Di wan na KDC, di wan na Movement of Faith, ɛn di wan na SLMB. Dɛn de stat in di fɔs 15 dez. Biliv yu mi, di sɛnta na Bamoi Loma we a gɛt, ivin if yu gi mi 30 dez, 45 dez, di pipul dɛn nɔ de ebul rɛjista ɔl, ivin wit 45 dez. So we yu ridyus am to 15 dez, it's a huge choke fɔ di pipul dɛn we de wok na NEC. Bɔt a nɔ no if di wan dɛn we dɛn kam dis tɛm arawnd na sayɛntist dɛn, we dɛn go jɔs wach di pɔsin in fes, dɛn no ɔl in ditels. But it's gonna be a very difficult. Dɛn ɔlso gi wi wan na Matorene. So wi dɔn tek di fɔs fo awt ɔf di et. So di nɛks wan, wi go tek Bamoi Lol in di nɛks 15 dez, akɔdin to wetin dɛn plan. Wi go tek Bamoi Lol, wi tek Sentai, wi tek Meniko, ɛn wi tek anɔda wan sɛnta egen, we go mek am et. Na da wɔd de. So we wi muv to di ɔda wɔd egen naw, so dɛn de tek di fɔs fo, dɛn afta 15 dez, dɛn tek di ɔda fo. But it is not enough. It is not enough. Wi rada prifa dɛn gi di wan fo, wan ol mɔnt, fɔ lɛ pipul rɛjista na da wan fo de, bikɔs akɔdin to dɛm, di rɛjistreshɔn dez na 30 dez. Bɔt dis wan dɛn de du so naw na 15 dez rɛjistreshɔn wi de du so as a kɔntri. Ɛn wi nɔ wan de gɛt a rɛjistreshɔn we na 15 dez na Salon. I nɔ inɔf. Yu no, i nɔ inɔf, and it is terrible. This is going to give us a terrible data across the country. Bikɔs egen, wɛl, wi dɔn gɛt ilɛkshɔn dɛn we dɛn de alɛj pipul dɛn, ivin di las sɛnsɔs, dɛn de alɛj se dɛn de go kɔnt pipul dɛn na dɛn yon os dɛn na di Southeast. If na dat na di aligeshɔn dɛn, dɛn wi go se, oke, mebi afta di kloz ɔf pol ɔf rɛjistreshɔn, ɛksɛpt dɛn go du rɛjistreshɔn na dɛn os dɛn. Bɔt di fastɛst pɔsin we de sidɔm na da mashin de fɔ du rɛjistreshɔn cannot use below 3 minutes per person. So i min se di kyu gɛt fɔ lɔng, di pipul dɛn gɛt fɔ de kam ɛn ritɔn bak, ɛn di tɛm gɛt fɔ smɔl. So, bɔt wetin wi de se as a party, naw dɛn jɔs dɔn tɛl wi se this is what we are going to use. Wi bin dɔn de na di PPLC mitin. We are going to look at the first 1 week. People's Power, don't lose hope. Bikɔs rimɛmba se in di las rɛjistreshɔn egen, wi du di sem prosɛs. We wi fɛn ɔt se as a party we were not satisfied, wi aks NEC fɔ ɛkstɛnd di det. I am sure this is not just going to affect us alone as a party. It's gonna affect every Sierra Leonean. Ɛn we wi rich da lɛvul de, I am sure di vɔys dɛn go kam ɔt plɛnti ɛn wi go no ɛgzaktli aw wi go rizɔlv sɔm ɔf di mata dɛn ya. But it is not an easy challenge for we now as a party. And that is where we are calling on now. This is not the time to struggle for political power. This is not the time to show relevance and authority. This is not the time to show the Kamarainba system. This is the time wherein every member of the APC, regardless of who you are, a wan tɛl People's Power tɛnki ɛn ɔda soshal midia blɔga dɛn within the party tɛnki fɔ tek di fɛt fɔ infɔm di pipul dɛn. That is their role. Ɛn dɛn dɔn du dat de pafɛktli insay di las 4 ia. Whether it's in coming to parliament, whether going this way or going that way. Yu no, dis piriɔd we wi de so na risɛs. Nɔmali na wi risɛs piriɔd frɔm July to October fɔs wik. Na nɔmali di MPs dɛn risɛs piriɔd. Ɛn in fakt, fɔ mi dis ia, i gud dat di MPs dɛn ebul de wit dɛn pipul dɛn. Ɔnfɔchunetli, fɔ sɔm ɔf wi na di 21-man kɔmiti, i vɛri difikɔlt fɔ lɛ yu travul naw fɔ go de wit di pipul dɛn fɔ du di sɛnsitayzeshɔn throughout the process. So yu gɛt fɔ ɔndastand se wi gɛt fɔ go tru di PPRC process, wi de bigin am dis naw. It's a challenging moment for some of us in the 21-man committee we de na dis lɛvɛl. But I also want to say we will surmount the challenges. In every process, we look out for the challenges. Naw wi dɔn highlight the challenges before the process. So when the challenges dɛn sho ɔp during the process, dɛn wi gɛt a total claim fɔ se, okay, we said this, this, this is going to happen because of A, B, C, D, E, F, G, H. As a tɛl yu dis naw, a go du di calculations fɔ yu, dɛn a go tɛl yu ɔmɔs pipul we dɛn sɛnta dɛn de fɔ rɛjista per day. Because if it's 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, it's 10 hours a day. 10 hours. So na 600, okay, minits na in dɛn fɔ spɛn lɛk a day, 600 minutes. And if you divide the 600 minutes by 5 minutes per one person, i go gi yu basically na a very small number go rɛjista per day, per wan sɛnta. Yeah. Okay. Wɛl, yeah. Well, while you're doing that calculation, fɔ mek am izi fɔ wi, a biliv se People's Power and some of the APC pipul dɛn, general membership, dɛn biliv se NEC na one of the institutions dɛn we dɛn biliv se dɔn gɛt captured by this government. And they're very, very skeptical as to the process of this registration. And because of that suspicion de we general membership dɛn gɛt, wi de tink se if registration go smoothly na di Southeast, we wi biliv fɔ se dɛn gɛt enough steshɔn dɛn usay dɛn de du di registration, wi nɔ gɛt am. If dɛn nɔ gɛt di nɔmba dɛn we dɛn want in terms of registration, dɛn go jɔs disayd se no matter how wi shawt, no matter how wi ala. Of course, yu no, yu dɔn no wetin dɔn apin in the last 4.5 years. Wi nɔ go gɛt di opportunity we wi bin de aks fɔ trade, we wi go aks di previous gɔvmɛnt se, e, wi nɔ gɛt enough registration yet o, lɛ wi extend am by another 10 days. Yɛs, di gɔvmɛnt go yield to wi request ɛn du am. Wi nɔ no wɛda dat go bi possible. Bɔt bifo yu ansa di kwɛstyɔn de, a want mek Sweet Bonita kam in layv ɛn se sɔntin quickly. Sweet Bonita. Comrade Owen Kesu, I've just been served, this is especially for our honorable, because we are concerned for the Southeast. And there's an audio going on right now because, again, I think the honorable will be in the best position to clarify this for us or to go after the thing and see where the truth is. The audio says, in the Southeast, especially in Kailahun, the coordinators, the registrars, people that will be registering people for this voter registration, if you are not SLPP card holder, those positions were not given to, like, let's say, opposition members. It's just strictly by SLPP. So if they know you are not with them, your registration is not even gonna go through. So when you were mentioning about the numbers that they want, if they have it, then that's it. The rest is void. Yeah. So this is a very big concern. And the people in Kailahun are wondering because there have been no message from the party hierarchies, from their oppositions to say what is going on, because this is something that they've been saying over and over, but it's still going on. So what can Honorable AKK do for us? What will all the other parliamentarians do for us? Because we know NEC and ACRAM, they are just a bunch of crook. And when you have Statistics Sierra Leone adding to it, it's just a disaster for us. And this is not gonna have a good chart. I was happy that People's Power mentioned that, yes, in previous registration, there were 2 weeks, in fact, added when people complained that we have not registered yet. And we know this is not gonna be possible with these people. It's definitely not gonna be possible. And Honorable AKK also mentioned that in his constituency, because by his calculation, he's telling us it will be about 600 people registering a day. And how many people are in that constituency? How many people would they do? Even though they've gone to the Southeast, says they have 3 millions there, which is half of the whole Sierra Leone. How many of them would they register within that 30 days? So this is really, really sad. We need to see what we're gonna do, because if their coordinators are party card holders, then there's a concern for us. And for me, one of the things I wanted, before I forget, is letting people know, if you want to vote in Kailahun, please register in Kailahun. For our party agent, please, where you want to be a party agent, register there, because that's the only way you can protect your vote, and also your vote should be counted. Because if I'm in Freetown, then I have to be a party agent in Kailahun, then it's gonna be a waste, because there's no way I can travel and come back and register and go back. It's not gonna be possible. Yɛs. Can't do that. Yɛ, People's Power, a wan lɛ yu no se, bifo Honorable ansa da kwɛstyɔn, a wan lɛ People's Power no, ɛn wi dɔn gɛt rikɔd mɛsej dɛn naw, so directly frɔm pipul dɛn we de na di Southeast, we gɛt Bangura nem, Koroma nem, Kamara nem, Mansaray nem. Those people will be scared to go out there and register, bikɔs wi ɔndastand se dɛn de chase some of them already fɔ mek dɛn nɔ go rɛjista, mek dɛn nɔ ivin bring kam, bikɔs dɛn no se if dɛn gɛt di chans fɔ rɛjista, we tɛm kam fɔ go vot, dɛn de go vot fɔ APC. So dɛn de chase dɛn pipul dɛn de. Na dat mek dɛn de strictly tray fɔ mek shɔ dɛn put dɛn ɔfisas dɛn fɔ mek dɛn du di registration we na pati kad mɛmba dɛn. And not only in the Southeast dɛn dɔn du dat. Sɔm of di pipul dɛn we de na Western Area, we yu luk at the names of the people dɛn we gɛt fɔ go du di registration na Western Area, 95% of them are from the Southeast and SLPP members. So as the Northwest, if yu luk at di pipul we de de, dɛn gɛt SLPP pati kads, ɛn dɛn gɛt fɔ du a lot of efforts fɔ mek shɔ se people are disenfranchised. So these are issues. And on top of that, the capture of NEC itself. People's Power, yu concerns dɛm, a tink se wi de share dɛm also, bɔt yu ɛp wi fɔ analyze them properly. You are a better speaker. Thank you very much. A tink se Honorable de na ya, ɛn jɔs lɛk we a bin tɔk se, a se dis na a blɛsin fɔ mi bikɔs Honorable de na di 21-man kɔmiti, and also he is a member of parliament, ɛn Honorable no wetin i go tru in 2017 fɔ mek i win elections in 2018. I no wetin i go tru to registration and up to the polling day. Ɛn wetin di European Union, we na dɛn de sponsor a lot of elections dɛm na Africa, we dɛn bin kɔl NEC na wan mitin, dɛn advays NEC, dɛn tɛl NEC se mek NEC yuz di staf dɛm, di wan dɛm we want fɔ wok na NEC, especially di staf dɛm we bin wok in 2018 elections. Lɛ NEC yuz dɛn sem staf dɛm de. If dɛn want fɔ ad ɔda staf dɛm, dɛn kin kam in ɛn ad ɔda staf dɛm. Dat provided di wan dɛm we wok in 2018, dɛn nɔ want fɔ wok bak in 2023 elections. And especially this registration. The reasons why the European Union bin gi da advays to NEC, na fɔ mek dɛn bring pipul dɛm we dɔn gɛt di ɛkspiriɛns, we dɔn gɛt di expertise, pipul dɛm we dɔn go tru di trenin. That's why the former president, na dat i bin du, ɛn di Fann Ali. Di pipul dɛm, a lot of pipul dɛm we dɛn bin rikrut in 2018 elections, na pipul dɛm we bin dɔn wok in 2012 elections. Na pipul dɛm we bin dɔn wok 2012 elections, dɛn bring dɛm in. So na in mek dɛn fɛn am very easy fɔ mek dɛn go catch up with the system. Ɛn na di sem advays da wan de di European Union gi to NEC, se mek dɛn rikrut pipul dɛm we bin dɔn wok fɔ NEC in 2018 elections, so dat di wok go izi fɔ NEC. But you know, when you get a government we nɔ de lisin, when you get a government we nɔ biliv in transparency and accountability, when you get a government we nɔ biliv in process and procedures, believe you me, dɛn ignore wetin di European Union advays dɛm. Ɛn naw wetin di lɔ dɛn tɛl wi fɔ rikrut pipul dɛm we na staf dɛm na NEC, especially ward coordinators. Fɔ mek yu go rikrut a ward coordinator na staf, ɔ na NEC, ɔl di political parties dɛm, dɛn fɔ ensure se di ward coordinators dɛm ɔl we NEC de rikrut, dɛn coordinators dɛm de, dɛn fɔ reside na dɛn ward dɛm de. Dɛn fɔ de na dɛn constituencies dɛm de. Dɛn fɔ de na da patikyula distrikt de, na de dɛn ward coordinators dɛn ya de de. And mind you, di ward coordinators dɛm, dɛn de tren, na dɛn gɛt fɔ tren di ɔda staf dɛm we dɛn de bring na NEC. So dis ɔl we NEC dɛn go tru, Honorable de na ya so, a dawt if dɛn tɛl dɛnsɛf, a dawt if dɛn infɔm dɛm. By right, dɛn fɔ infɔm dɛn. Ivin ɔnɔrebul in yon kɔnstityuɛnsi we i de so, di wɔd kɔdinetɔ dɛn we de wok de fɔ NEC, ɔnɔrebul fɔ sabi dɛn, i fɔ ebul aydɛntifay dɛn se yɛs, na da kɔnstityuɛnsi de dɛn de, i fɔ ebul aydɛntifay dɛn se yɛs, na da wɔd de dɛn de, ɛn dis na di lɔ dɛn we de na NEC, we mek am kliali se di kɔdinetɔ dɛn we NEC de rikrut, na di wɔd dɛn, na de dɛn fɔ de. Ɛn di pɔlitikal pati dɛn, dɛn ɔl fɔ sabi dɛn kɔdinetɔ dɛn ya. Naw dɛn dɔn du dis rikrutmɛnt, dɛn de ɔn di trenin, dɛn ɔlmos dɔn finish di trenin. Yu ɛn a nɔ ivin no di kɔdinetɔ dɛn. Wi no se di kɔdinetɔ dɛn we NEC gɛt fɔ rikrut, na SLPP pipul dɛn. A lɔt ɔf kɔdinetɔ dɛn we mi no na mi kɔnstityuɛnsi, di wan dɛn we a sabi na ɔda say dɛn. These are SLPP card carriers pipul dɛn. Ɛn wi we de na di ɔpozishɔn, bay lɔ, wi ɔl fɔ satisfay wit di kɔdinetɔ. Na so di lɔ tɛl wi. Di kɔdinetɔ dɛn, na dɛn gɛt fɔ tren di ɔda NEC staf dɛn. So dis is very, very serious. Ɛn di ɔda say ɔf ɔnɔrebul, we in de pat ɔf di 21-man kɔmiti, lɛ wi mɛmba se di pɔlitikal pati dɛn, dɛn gɛt fɔ gɛt wetin wi kɔl ɔbzavas. Dɛn ɔbzavas dɛn ya so na ova 5,000 pipul dɛn. Na dɛn di pati gɛt fɔ nid fɔ ɔbzav di rɛjistreshɔn, bikɔs di pati sɛf gɛt fɔ tek dɛn figɔ dɛn. Di pati gɛt fɔ no ɔmɔs pipul dɛn rɛjista pa de, ɔmɔs uman dɛn de rɛjista pa de, ɔmɔs man dɛn de rɛjista pa de. Bay di tɛm we di rɛjistreshɔn go dɔn, di pati dɛn go dɔn no di total figɔ ɔf pipul dɛn we rɛjista na ich wɔd, na ich kɔnstityuɛnsi, na ich distrikt, na ich rijɔn. Di pati dɛn go dɔn no bifo NEC de pul dɛn faynal list. So wi want lɛ ɔnɔrebul tɛl wi if dɛn dɔn rikrut, dɛn dɔn tren di ova 5,000 ɔbzavas dɛn we di APC go nid, bikɔs wi gɛt fɔ nid ova 5,000 ɔbzavas dɛn rayt akrɔs di kɔntri, rayt akrɔs di 16 pɔlitikal distrikt. Wi gɛt fɔ nid dɛn ɔbzavas dɛn de. Ɔnɔrebul kin tɛstifay dat to mi na ya. We i bin de wan afta we dɛn gi am di simbɔl, insɛf sɛf no se i de pat ɔf di pipul dɛn we bin de mɔnitɔ di rɛjistreshɔn na Kambia distrikt. So wi want fɔ no wɛda di pati dɔn tren dɛn pipul dɛn de, wɛda di pati dɔn rikrut dɛn pipul dɛn de, ova 5,000 ɔf dɛn pipul dɛn de, we gɛt fɔ ɛnshɔ se dɛn go mɔnitɔ di rɛjistreshɔn, dɛn go wach aw dɛn de rɛjista fɔ mek dɛn kam ripɔt bak to di pati. This is very, very serious, especially di pipul dɛn we dɛn rikrut. So wi want fɔ no. Ɛn di lɔ dɛn na ya. Ɛni rikrutmɛnt we NEC mek, di pɔlitikal pati dɛn, dɛn fɔ aksɛpt, dɛn fɔ gri. Na dɛn ɔl fɔ aksɛpt se yɛs, indid, Owan Kɔsu, lɛ i wok na dis kɔnstityuɛnsi. Owan Kɔsu, lɛ i wok na dis wɔd ya. Sweet Bonita, lɛ i go wok na da kɔnstityuɛnsi. Ɔnɔrebul Abdul Kargbo, Ɔnɔrebul Ke. So na so di NEC lɔ dɛn se. Naw ɔl dɛn wan dɛn de we dɛn dɔn go rikrut so, dɛn kɔdinetɔ dɛn de, ɔl we dɛn go rikrut so, these are SLPP people. They are not only SLPP people, bɔt na card carriers, senior members within the all people within the SLPP. Dɛn ol pozishɔn dɛn within di pati. Na dɛn pipul dɛn de, na dɛn dɛn dɔn go rikrut so. Ɛn dɛn pipul ya we dɛn dɔn go rikrut so, na sɛnsitiv pipul dɛn na di rɛjistreshɔn. Na vɛri, vɛri sɛnsitiv pipul dɛn. If di kɔdinetɔ luk sɔmbɔdi, afta we dɛn go dɔn se, nɔ, dis i nɔ rich di ej yet, di las pɔsin we go se i dɔn rich fɔ rɛjista ɔ i nɔ rich yet fɔ rɛjista, na di kɔdinetɔ. If yu si di kɔdinetɔ dɔn se nɔ, na nɔ. If yu si di kɔdinetɔ se yɛs, na yɛs. So dis i wɔrisɔm. I wɔrisɔm, jɔs lɛk wetin Ɔnɔrebul de tɔk. Dis rɛjistreshɔn, if lɛf to mi, I, the People's Power, if na fɔ lɛ di gɔvmɛnt put things in place, lɛ dɛn push di rɛjistreshɔn bak fɔ lɛ wi du am simultaneously, a go bi vɛri api. A tink se yu de bigin win ilɛkshɔn during the registration, nɔto bifo, nɔto during the polling day yu de win ilɛkshɔn. Yu de win ilɛkshɔn way back during the registration. Bikɔs we yu dɔn no ɔmɔs pipul dɛn rɛjista na yu strɔngol, ɔmɔs pipul dɛn rɛjista na yu ɔponɛnt dɛn say, yu luk di figɔ, yu pul di figɔ dɛn we nɔ go. So wi gɛt a lot of problems. Wi go bigin win ilɛkshɔn during the registration. If yu si wi gɛt am rɔng na dis rɛjistreshɔn, definitely, Owan Kɔsu, wi dɔn gɛt am rɔng during the polling day. So na naw di 21-man kɔmiti and even not only members of parliament, bikɔs a no se yɛs, indid, ɔnɔrebul dɛn de ɔn risɛs. Nɔmali, na di tɛm dis we dɛn kin de ɔn risɛs fɔ go si famili mɛmba, fɔ go du a lot of tin dɛn, bikɔs dɛn gɛt di woklod na da palimɛnt de. So wi want fɔ bring in ɛvribɔdi, the former executive, the flag bearers aspirants, di pipul dɛn we want pozishɔn within di pati. Lɛ wi nɔ lɛf dis nɔmɔ gi di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn. Lɛ wi nɔ lɛf dis nɔmɔ gi di 21-man kɔmiti. Lɛ wi ɔl kam togɛda. Dis na total involvement. Na wi ɔl fɔ put hands on deck fɔ mek wi go ebul fɔ go ɛn fala ɔl dɛn procedures dɛn ya so. Mi wɔri naw, di ova 5,000 pipul dɛn, Honourable, I don't know if una dɔn recruit dɛn, if una dɔn tren dɛn. Thank you very much. Okay, once again, a want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ yu submission, People's Power. Naw dat wi no se Parliament de in recess, there's not much they can do as parliamentarians. Bɔt wi gɛt di 21-man committee. Wi ɔl no se dɛn gɛt dɛn saga we de go on in between the 21-man committee. Is there anything you can do as 21-man committee fɔ ebul fɔ chenj ɛnitin as wetin wi dɔn gɛt so far rayt naw? Ɔ wi go op se afta di 15 days ɛn di sɛkɔn 15 days, dɛn go ɛkstɛnd am, ɛn na dat ɔl wi gɛt fɔ sɛtul fɔ? Honourable, ansa da kwɛstyɔn de fɔ mi, plis. Well, before I become a member of parliament, I've been fortunate to serve as a coordinator for APC during the 2012 registration at Kambia District, and during 2018 elections, when the registration began, I was actively involved in that process. In 2004, I bin actively involved in Central 1. So I am also a trained person with NEC when it comes to electoral circle management, EMBs. Dat certificate program we dɛn bin du am, a bin also du am. So I understand the laws of the elections and I understand the rubrics of the elections. My simple fear is, a nɔ want tɔk bɔt dis, and it gives me no joy to talk about it. But that's where we are. Imajin wi yon rules dɛn we wi mek, internal rules we wi mek as a party, dɛn rayt, PPRC dɛn kɔpi di chiaman, di chiaman kip dɛn ɔp to insɛf fɔ te di 30 days dɔn, di 45 days dɔn, i nɔ shia wit nɔbɔdi. Ɛn na ɔntil we PPRC rayt wi, wi no se pipul dɛn protɛst agens di rules dɛn. So i difikɔlt fɔ lɛ a de na social media platform wit mi integrity, a tɔk se NEC nɔ dɔn tɔk to wi, ɔ NEC nɔ du dis yet, NEC nɔ du dis yet, NEC nɔ du dis yet. I pɔsibul se dɛn dɔn sɛn am to di interim chiaman, i ol dɛn na in an, ɛn i tink se na in bona fide rayt ɛn na in papa in prɔpati fɔ kip dɛn to insɛf ɛn disayd fɔ wok wit in yon klos kɔmyuniti. So i difikɔlt fɔ tɔk am. Bɔt lɛk aw People's Power de put am so, in mi yon constituency, I am sure we've networked ourselves as MPs and wi dɔn sɔbmit di nem dɛn de to the Secretary General, and I'm sure within time wi go dɔn gɛt ɛvritin, ɛn wi go pul awt di figa dɛn as i de apin. Di calculation we a bin de fɛt fɔ du dis naw, i go gi wi 50 persons per day between 7 and 5 o'clock. Na in dɛn go rɛjista pan wan mashin. So yu nɔ no ɔmɔs mashin go de pan wan sɛnta fɔ gi wi di nɔmba we, lɛk, a gɛt wan dis polling center we de tek ova 5,000 pipul. So if yu gi mashin yanda we na tu ɔ tri mashin ɔnda wan mashin, na onli 500 pipul go rɛjista, onli 700 pipul go rɛjista de within, it will be terrible for me. So wi go note some of these challenges as People Power de tɔk am. Yu no, tide, si, a nɔ jɔs tu wɛl. A jɔs tray fɔ bi pat ɔf dis program. Bɔt a want tɛl yu se wi go tray fɔ kɔmyuniket wit NEC. Tumara egen, wi de mit wit di peace facilitators. A op dɛn go ebul spik sɛns into di 21-man kɔmiti fɔ ɔndastand se wi gɛt tu struggles. Wan, if pipul de strɔgul fɔ internal pawa within the party, dɛn fɔ also ɔndastand se there is a bigger fight, which is the external power fight, we de gi wi, we na in de mek wi win ɔfis. Bikɔs if yu fɛn awt sɔm ɔf dis rɛjistreshɔn apin to naw, a nɔ si mɔch ɔf di chiaman in outburst going out. A bin ɛkspɛkt se wit di kayn we i want tek di pati ɛn i ebul du ɛvritin, i fɔ dɔn put mɛgafon pantap in motoka naw, de go ala all over the place. You know, we have structures. The APC have structures. Sɔm man nɔ ivin nid fɔ bi an executive member. jɔs gi am di chalenj fɔ lɛ i go awt fɔ sɛnsitayz pipul dɛn. I du am happily fɔ go du am. So ɔl wi bin nid fɔ du as 21-man committee is we call a big meeting na party ɔfis, gi wi pipul dɛn zeal, let them go and do it. But the most interesting aspect we fɛn wisɛf as a party, most people no want to talk about this now. Na di fakt se in these trying times we di pati nɔ gɛt one word, wi stil di chiaman fɔ opin ɔp di pati, na di se i go chuz distrikt chiaman. Ɛn interestingly, we yu de luk at dɛn distrikt chiaman dɛn we dɛn kam na pawa, oke, NPA dɔn tek dɛn prɔpati. We di, wans wi de yɛri yu, go ahead, go ahead. Wi de yɛri yu. Wɛn yu gɛt, una kam to mi da layt ya. Wɛn yu de yɛri dɛn chiaman dɛn de tɔk, we dɛn de tɔk bɔt, nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ ol mitin na dis distrikt witawt i nɔ go tru mi. Fɔ mi, a dɔn jɔs se this is not the time to show power again. This is the time fɔ bring ɛvribɔdi. Na yu yon kɔna we yu de sɛf, lɛk Owan Kɔso se dis nɔ, if di pɔsin na SLPP sɛf, bɔt if yu ebul tɔk to am fɔ go rɛjista naw, maybe by the time wi de go into ilɛkshɔn, rɛst go dɔn go 700,000 fɔ bag. Da pɔsin go si rizin fɔ chenj gɔvmɛnt. So fɔ naw, wetin wi nid fɔ du, nɔto di tɛm fɔ bigin sho strɛnt among wisɛf na di APC. Mi na di chiaman, mi na di chiaman. Nɔ, mi na di nyu interim chiaman fɔ dis distrikt. Fɔ mi, it brings us no good. Fɔ naw, wi nid fɔ opin ɔp di spes. Bi yu fɔma ɛgzɛkyutiv, bi yu interim mɛmba of this current executive 21-man committee, bi yu di pɔsin we di kɔt bin pul awt, bi yu we dɛn bin dɔn kɔs yu mama fɔ dis pati. Ɔl wi nid fɔ kam awt, lɛ wi put ɔp wi strɛnt, lɛ wi put ɔp wi figɔ, yu de na social media. The challenges are going to be very, very much, you know, the challenges are going to be very, very much out there. Okay. We are going to have so much challenges during the registration period. We are going to have so much troubles during the registration period. Bɔt wi nid fɔ bigin kam awt wit dɛn. Yu no, lɛk we People's Power de kam awt wit dɛn so, wi go sidɔm. I am sure when we have time to sit as 21-man committee, wi go sidɔm, wi highlight all of these challenges before the commencement of the registration. Wi rayt NEC, wi rayt ɔl wi electoral bodies dɛn ɛn di donors dɛn we de arawnd di electoral system, fɔ lɛ dɛn no se we have these concerns. If they cannot be addressed now, bɔt wɛn wi de go, wi highlight the physical happenings of the concerns dɛn we wi gɛt. A tink dɛnsɛf go si reasons why wi nid fɔ adrɛs sɔm ɔf dɛn concerns. Absolutely. But as it is now, the only thing we can do is, as a party, as comrades, let's bring out the challenges. People's Power no se wi we de na di 21-man committee we de riprizɛnt di pati, wi de lisin. So let them bring out the challenges. Let them, if you can type, you can send us messages. Yu kin kam drɔp dɛn na pati ɔfis. Wi go luk at dɛn. Wi go gɛt a beefed up. Wi kin gɛt a beefed up press release we go adrɛs ɔl ɔf di issues dɛn we wi fil se na di challenging issues towards the registration. But again, una nid fɔ beg di chiaman fɔ wi, bikɔs wetin go bi mɔ disheartening na fɔ lɛ yu dɔn pul da press release de, insɛf pul a counter press release fɔ tɛl NEC tɛnki fɔ di process. You know, all of these challenges we get. This is not the time to show power. This is the time to show resilience. This is the time to show tolerance in the name of the APC. Okay. I can't wait to see us go into convention and hand over this party back to di wan dɛn we gɛt am. Mi na dat de a dɔn de se. Ɛn di chiaman kin se, "Oh, wetin yu min? Yu hand over this party back to dɛn pa dɛn?" A se, "No." For me as an MP, I am just a beneficiary of this party. Di wan dɛn we actually gɛt dis pati, na dɛn uman dɛn we de beg beg na trit, bɔt ivin if yu kɔt in trot tide, if i grap bak, i de vot fɔ APC. I nɔ wan bi kawnsilɔ, i nɔ wan bi MP, i nɔ wan bi chiaman, i nɔ wan bi natin. Ɔl wetin i wan yɛri nɔmɔ na APC de na pawa ɛn i gɛt pis fɔ waka bɔt i go in nɔmal layf. Bɔt fɔ wi we want pawa so, most tɛm pipul dɛn kin tink se wi mɔ APC dan di ɔda pipul dɛn. Nɔ, na platfɔm we dɛn gi mi mek pipul dɛn tink se I'm the best speaker. So we wi go into the lower level, pipul dɛn gɛt fɔ bigin bi wɔd chiaman, dɛn de tek di pati gradually. A se di we mi want pawa naw, na de a de go mit. So that's how the party runs. Yeah. Bɔt if wi want tek di pati, APC is not an elite party. Wi gɛt fɔ bi kiaful we wi de bigin mek am man biznɛs. Yeah. Ɛn fɔ bigin sho lɛk APC is not a power game. Na in mek dɛn se we are comrades. Yu aks fɔ lɛ yu no se na chiaman, we wi mit ɔp na comrades. Na we yu go insay mitin rum, na de yu de no se, oke, dis na di chiaman, dis na dis pɔsin, dis na dis pɔsin. Wi na da kayn kɔlchɔ wi dɔn tren wit na di APC. A go mit ɔp Payam Saki, a se comrade. A nɔ nid fɔ kɔl am honourable bikɔs if yu kɔl am ɔl in taytul, i nɔ de kɔl am dɔn. Honourable, ambassador, lawyer, ESQ. Yu no, bay di tɛm yu ad ɔl am, yu nɔ de ebul. So di bɛst wan wi dɔn yuz am na di APC na comrade. Yu gɛt yu PhD naw, na fɔ tɛl se yu educational qualification, yu political qualification, titles and rank nɔ gɛt natin fɔ du wit da makit uman. As lɔng as una dɔn mit ɔp na di APC, you are equal and the same. You have all the same opportunities in the APC. So fɔ wi, if People's Power, it's not that we don't know the challenges, we know them. And that is why, lɛk we Owan Kassu tɔk dis nɔmɔ, Honourable Comrade Bash Kamara is the chairman of the caucus for Karene. Honourable Aaron again is the chairman caucus for Tonkolili District. They are going far ahead with their, dɛn gi dɛn chiaman, di chiaman i want to pik chiaman de o, i nɔ pik chiaman de o. Di MP dɛn gɛt their own structural leadership, ɛn dɛn go go ɛn implimɛnt am, yu no. So for me, I think our crossroad is, it's power versus reality. Di pawa we yu want nɔ ebul adrɛs di rialiti. Di reality on the ground. Na di APC pipul we na de go, we na okada chiaman dɛn, na dɛn de sakrifays dɛn bayk dɛn. Sɔntɛm na mi de kam mit sɔmbɔdi, "E, Honourable, gi mi fiul. Mi, a go yuz mi bayk fɔ go pul dɛn pipul dɛn yanda." As yu fɔm strɔkchɔ na dɛn, dɛn de tɛl yu se rɛnt yu bayk. If yu nɔ pe fɔ di bayk, wi nɔ de go. So for me, it's about, let's open up. Let's allow the people to own their party. Let's allow the people to feel relevance around their parties. Bɔt if yu go bigin put chiaman dɛn na distrikt we de rayt lɔng, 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 lɔng lɛta, yu no, it's discouraging. Yu no, a ɔlso de se People's Power, yeah, in as much as wi rili no se di state apparatus de tray fɔ kapchɔ NEC na wi an, wi ɔl no da wan de, by the recruitment, by the sackings, by every other thing. Bɔt wi go put da wan de all together in a press release. Bɔt a ɔlso de se maybe bay di tɛm dɛn de du da press release, dɛn fɔ tɔk se, o, wi gɛt dɛn chalenj ya, so dɛn chiaman dɔn du in yon naw sɛf we de tɛl NEC tɛnki dat dɛn invayt am in the last press conference. So it's a bony time for APC as a party. And therefore, mi de kɔl on ɛnibɔdi, no mata usay yu de na yu smɔl kɔna, don't wait for the 21-man committee. I can tell you that for free. Go about, do the little you can, talk to the people you can talk to, let them come out for registration, and do your best as if this is your last time you're going to work for the APC. Duya, duya. Dat go bi mi wɔd. Ɛn wi go tek ɔl di concerns, ɔl di concerns we pipul dɔn kam ɔp wit. Ivin wit pipul in di local communities dɛn de bring out concerns dɛn to wi. Wi go compile dɛn concerns dɛn de, ɛn wi go rayt NEC, di Electoral Commission Sierra Leone, ɛn wi go ɔlso rayt di donors, partners dɛn around the election process. And I am sure wi go adrɛs most of dɛn concerns dɛn de collectively. Yɛs, wi biliv se based on the pattern of this government and the style of this government, dɛn nɔ go lisin. Yɛs, bikɔs dɛn gɛt bɔku polling centres, so insay da 15 dez, dɛn go yuz di numbers of polling centres fɔ ebul gɛt wetin dɛn want. Yu no, ɔl ɔf di challenges dɛn de. Bɔt if yu bigin luk at the challenges ahead, well, I can always say one of the greatest challenge of success is self-created fear. I know our people are determined. I know our people will come out in their numbers. And I know our people are tired of this regime, and therefore they are left with no option but to come out and show dɛn strength. So, oke. Thank you. Thank you very much, Honourable, for that submission de. A op se di peace facilitators dɛn go ɛnd ɔp ebul fɔ broker a peace bitwin una factions dɛn insay di 21-man committee. Ɛn yu ɔlso dɔn aks dis platfɔm fɔ kɔntinyu fɔ aks di chiaman. Yu no, Sɔri? I dɔn bikɔm incumbent on wi naw as a platform fɔ kɔl wan ɔf dɛm fɔ tray fɔ tɔk to dɛnsɛf. So di las tɛm a se. Yeah, yu se wetin? Hello, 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 hello. A jɔs want klia sɔntin. Wi nɔ gɛt factions within the 21-man committee. I'll say this with all authority. We are not divided based on di jɛnɛral mɛmbaship de go wit da pasɛpshɔn. Dɛn se if wan prɛs rilis de kɔmɔt, dɛn ɔda prɛs rilis de kɔmɔt fɔ kawnta wetin di ɔda wan. Wi kɔl am fakshɔn, na divayd. Okay. Okay, let's say this. Yes, I accept that there is a divide between the chairman and the committee as a whole. But nɔto lɛk se it is 12 divided against 9. No. Bikɔs ivin in yon mɛmba dɛnsɛf we i apɔynt, dɛn disagri wit in yon pozishɔn dɛn we i de tek. Ɛn most ɔf di pozishɔn dɛn we i kin tek fɔ du dɛn prɛs rilis dɛn de, i nɔ de ivin kɔl di nayn fɔ sidɔm ɛn agri. Those are unilateral decisions i kin tek. Ɛn most tɛm wi kin gɛt dɛn misɔndastandin dɛn de. Fɔ mi, di tin we dɔn ol, we i tink se na in ol wi sɛf, nɔ ivin impɔtant to the ruling. Just that we are trying to prevent the party fɔ lɛ sɔmbɔdi ɛls nɔ tek wi to kɔt, bikɔs wi go breach di kɔnstityushɔn, dɛn wi go breach di kɔt ɔda. Wi ɔl, nɔ fɔgɛt se wi de ɔnda fɔ protɛkt wisɛf from a contempt of court. Bikɔs di kɔt ɔda tɛl wi clearly on aw fɔ amɛnd issues of membership. I tɛl wi se na tu we. Yu gɛt di internal membership ɛn ɔda pipul dɛn we, according to the judge, i se lɛ wi 13 F and G. In fact, na di jɔj na in rifa wi to di kɔnstityushɔn ɔn dɛn mata dɛn de. So na wetin de na di kɔnstityushɔn, na in di jɔj want lɛ wi implimɛnt when it comes to membership. So fɔ lɛ yu go sidɔm nɔmɔ na the comfort of your hotel room, you write a letter. That does not show disunity. Yu nɔ kam wit am na di tebul, naw wi agyu bɔt am. Nɔ, yu nɔ kam wit am in an agenda, wi se nɔ. Na yu os yu sidɔm comfortably and write the letter. That does not show disunity. Wi dɔn implimɛnt fo pat ɔf di rulings we dɛn gi wi in unity. Na wi fɛn, na wi, afta dɛn kɔnstityut di kɔmiti, na wi kɔnstityut wisɛf into kɔmiti. Wi ɔl vot unanimously. Na wi tek di auditing firm unanimously. Na wi du di rules unanimously. Na wi vot for the pricing of the amount in the rules unanimously. Wɛn yu kam naw, yu se nɔ, yu want mek distrikt chiaman, wi se, tɛl wi usay di rules tɛl yu se di ɔda pat ɔf di ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn, dɛn kik dɛn awt. Nɔ, di rules onli se di chiaman, dɛn ɔl na di nem pul. Ɔl di ɔda pipul dɛn stil de na dɛn pozishɔn dɛn. So why do you want interim chairman? That does not show in any way a divide. That's not a divide. Yu no, i de yuz di wɔd divide fɔ gɛt in yon we. Bikɔs ivin di las mitin ɔlso, in mɛmba dɛn bin de de wit wi. Na in nɔ kam. Ɛn i nɔ de pul notis egen fɔ sho se 21-man kɔmiti fɔ mit. Nɔ, i jɔs de sidɔm na in os, i se, oke, based on this, di 21-man kɔmiti dɔn split, ɛn dɛn dɛn dɔn mit at this decision. Yu jɔs de si prɛs rilis nɔmɔ na kpay, that's it. Yu no, mi, a bin dɔn tɔk am di ɔda tɛm. Dis nɔto land kes. Na land kes yu de win. Na yu gɛt di land, na yu gɛt di ston, na yu gɛt di tik we de insay, na yu gɛt di bɔlɔbɔlɔ na di tik. Nɔto so dis de. Dis na a political party. A transition point we dɛn gi wi, wi jɔs fɔ ensure wi go according to the rules. Wetin di kɔt nɔ bin gɛt kɔnfidɛns in, di kɔt nɔ bin biliv se di wan dɛn we bin de de as ɛgzɛkyutiv, if dɛn lɛf dɛn, dɛn go go according to the constitution egen. Na in mek di kɔt kam put wi insay. Lɛ wi go according to the constitution and the rules. Ɛn as yɔŋ as a de so, if yu kam put mi insay ɔnda de, yu se wi fɔ bigin de du am kuku jumuku, a nɔ go gri o, bikɔs a nɔ wan lɛf mi wɛf ɛn mi pikin dɛn, a go ledɔm na Pademba Road fɔ kɔntɛmt. Nɔ, a nɔ go ebul. A nɔ gɛt ɔda, a nɔ gɛt Kusum, a nɔ gɛt ɔda kɔntri fɔ rɔn go. Sɔm se, we mɔna na dis, dɛn go Guinea, dɔn go Amɛrika. Mi, a nɔ ebul go no say. Oke. Yu si, dat na di prɔblɛm. Wi de kam to di klos ɔf dis diskɔshɔn ya so tide. Almost we are there. Bɔt a wan bring kam Sweet Bonita quickly. Bifo a de bring kam Sweet Bonita, a de aks di kwɛstyɔn to People's Power. Dɛn Sweet Bonita go kam in ɛn rid awt sɔm ɔf di kɔmɛnt dɛn we wi wi pipul dɛn dɔn put na di chat room. Di issue of di pipul dɛn we de na ɔnda polis custody. A no se People's Power, yu de fala dɛn pipul dɛn de closely, yu de fala dɛn kɔndishɔn, yu de fala di prɔblɛm dɛn, and we are very concerned as, you know, a political party, as people of Sierra Leone, that many of dɛn pipul dɛn de, na wi gɛt di majority, bra, na da kɔntri de. Ɛni kayn we, most of them are people who support APC, most of them are Sierra Leoneans, most of them nɔ du natin. Wi ɔndastand se dil de go insay de. Wi ɔndastand, wi gɛt ripɔt of police picking up women from those places to go rep dɛn na ɔda ples dɛn. Wi gɛt ɔl dɛn videos and audios dɛn de. People's Power, plis, yu dɔn tɔk to dɛn pipul dɛn ya so, sɔm of dɛm, yu dɔn reach out to dɛm. Lɛ wi no wetin na di issue. Bɔt while wi de aks da kwɛstyɔn de, wi wan kam to Sweet Bonita quickly, mek Sweet Bonita tɔk to wi about di kɔmɛnt dɛn we de apin na di platfɔm. Over to you, Sweet Bonita. Yeah, Kamala and Kessia, I think one of the things whilst Honorable was talking, people gave us their calculation, which was like the 600 plus 5 minus, which was like 120. So in total, it's like 144 that one person will register for the whole day. That means if they don't take a break, and we know they take a break, and sometimes the system don't work. So there have been a whole day when there was that registration going on before in Freetown, there was no internet. So there's no way they can store the information and stuff. And regarding also the question you just coming to ask, People's Power, I think information minister says there is nobody in police custody. But again, we saw that AYV released that they've released 100 people for what? Where? How? When? We're asking questions because all their calculations or all their information they are giving to us, it's not even legit. We've seen now BBC before that says Umar Fofana. He's no longer in question because they don't even ask him. Because at the end of the day, he doesn't say what the people want to say. And I would like to say good evening to Tamba Yambasu. He's watching us all the way from Sierra Leone, Sheku Mansaray. When people are giving the calculation, it's like, wow, is that how it's going to be? So it's a bit frustrating. It's really, really difficult. But what can we do? It's just to continue educating our people that they should register. It doesn't matter who you want to vote for. Register first of all to make the discrepancy on the census and registration, which we know which one should be more higher and less. But I would like to leave it for People's Power since we're out of time, so that he'll be able to talk more. Yes. Okay. Oh, People's Power just switch off there. But Sheku Mansaray, Tamba Yambasu, una na pipul dɛn we wi trɔst, we wi no se una de pafɔm fɔ wi pipul of Sierra Leone. Wi wan mek una put una fut dɔŋ. Wi wan mek una chase up wi pipul dɛn all over the place, mek dɛn go rɛjista. Wi wan mek una tɔk to dɛn pipul dɛn, aw yu kɔl dɛn, dɛn pipul dɛn, di coordinators dɛn, mek dɛn gɛt di chans fɔ rɛjista pipul dɛn. A ɔndastand se di constituency, wi gɛt a threshold of between 39,000 and 45,000 fɔ mek ɔp di constituency. Wit di figures dɛn we wi dɔn gɛt so rayt naw, fɔ mek wan pɔsin rɛjista pipul dɛn bay dis tɛm we dɛn gɛt, i very, very difficult. And believe me you, in one of the forums dɛn, a yɛri wan mi brɔda we dɛn kɔl MSK frɔm Sanda, we i de tɛl wi na di forum se, in fact, bifo dɛn se 4:30, dɛn pipul dɛn de, dɛn dɔn pak dɛn go du, dɛn dɔn lɛf de. So we yu de tɔk bɔt 7 o'clock to 5 o'clock, they will never be there for that period of time. Never. Bifo yu de tink bɔt it, as dɛn se 4 o'clock, dɛn dɔn pak dɛn bɔndul, dɛn dɔn go. Yu si, ɛn sɔm pipul dɛn gɛt dis habit fɔ se, oke, mek a go fɔs na fam we di queue dɔn lɛs, dɛn a go kam naw fɔ mit ɔp 5 o'clock. You know, there was a time when MSK tɛl wi se di pipul dɛn bin de rɔn fɔ kam mit ɔp arawnd dɛn 4:30 fɔ kam rɛjista. We dɛn kam na di ples de, dɛn mit ɔp, di gay dɛn dɔn pak ɔp, dɛn dɔn go. So na issue da wan de we wi gɛt fɔ adrɛs as wɛl. Pas we in kam bak fɔ kam kɔnvins dɛn pipul dɛn de, fɔ mek dɛn ste, fɔ mek dɛn opin dɛn sistɛm, fɔ mek dɛn pipul dɛn kam rɛjista, bikɔs di tɛm we dɛn fɔ finish na 5 o'clock, and it's 4:30, dɛn dɔn pak dɛn bɔndul dɛn, dɛn se dɛn dɔn ɔf. So na we yu put prɛshɔ pan dɛn, na de dɛn gɛt fɔ gɛt di chans fɔ rɛjista dɛn pipul dɛn de. Wi want fɔ se kudos to pipul dɛn lɛk dat. Na dat mek wi want Sheku Mansaray, wi want Yambasu, dɛn gay dɛn ya so fɔ kam on board ɛn tray fɔ mek shɔ se dis shɔt tɛm we wi gɛt, mek wi ebul fɔ du am. So over to you, People's Power. The question is, wi pipul dɛn we de ɔnda, a lot of pipul dɛn de ɔnda police custody right now, and they are people we fɔ rɛjista. Ɛn wi ɔndastand se dɛn de go na os, dɛn de go ɛn pik pik pipul ɔp, dɛn kɛr dɛn go, ɛn di nɔmba de inkris ɛvri de. Dɛn pipul dɛn de ɔnda dire situation. Wetin na di concern? They will be disenfranchised, these people. Wetin de apin wit di registration? A no se di pati dɔn tray dɛn bɛst in terms of, yu no, wi lɔya dɛn dɔn go tray dɛn bɛst fɔ put things in place fɔ mek dɛn go rilis dɛn pipul ya. So wi nɔ no aw fa dɛn dɔn go wit dat. But we are very, very concerned that dɛn pipul ya so go go tru ɔl dis prosɛs jɔs naw, wi nɔ gɛt dɛn fɔ rɛjista. People's Power de kip cutting off on and off. But I'm sure se i dɔn gɛt di gist of wetin na di kwɛstyɔn, ɛn a op se i go ebul fɔ kam ɔp with a clear understanding of wetin di pipul dɛn want fɔ yɛri naw. So, People's Power, are you there? I can see yu dɔn kam bak. A op se yu gɛt di kwɛstyɔn correctly. Nɔ, yu go kam ɔn wit di kwɛstyɔn bak. Kam ɔn wit di kwɛstyɔn. Di kwɛstyɔn na di concern about di pipul dɛn we de under police custody right now. Plenty of them, plenty of them de ɔnda polis kɔstɔdi. Dɛn de go tru a lot of difficulties. A ɔndastand se dɛn nɔ bin de gi dɛn access fɔ mek dɛn lɔya dɛn go riprizɛnt dɛn. A nɔ no wetin dɔn apin so fa, bɔt dɛn pipul dɛn de nɔ go gɛt di chans fɔ rɛjista. Na di kwɛstyɔn na in we wi de concern about very, very much. We are not happy about wetin de apin. Wi de op se di gɔvmɛnt go fɔ rilis dɛn pipul ya so. So over to you, People's Power. Wetin de apin wit dɛn pipul dɛn de? Pipul de na ya so, there is a serious allegations against these people we dɛn ol on the 10th of August 2022, and not only di pipul dɛn we dɛn ol on that day. Di tɛm we di demonstration afta di kuskas we dɔn apin, dɛn also arɛst pipul dɛn on the 11th, the 12th, the 13th, 14th. Right now, as a de spik, dɛn stil de arɛst pipul dɛn. Ivin mi we de tɔk to yu so, a bin dɔn relocate on the 7th bifo dis tin de apin. Yu no, a lot of pipul dɛn, dɛn de biɛn bars, hundreds of Sierra Leoneans dɛn. Dis na Sierra Leoneans dɛn we, and a lot of dɛn de 18 years and above. These people na potential voters, and a lot of dɛn pipul ya, dɛn dɔn kip dɛn. So, Owan Kasu, a dɔn spik to Ade Macaulay, a dɔn tɛl am wetin di pati go du, aw dɛn go ɛp awt pipul dɛn, mek dɛn ebul fɔ gɛt dɛn libati bak. A dɔn spik to JFK, of course. Wara Seri Kamal, a tɔk to am, i prɔmis fɔ si mi bak, fɔ kɔl mi bak, but I don't know up to this time. So a tink se honourable dɛn dɛnsɛf, di members of parliament dɛn, dɛn gɛt rol fɔ ple, even though na dɛn bin dɔn de du dis, of course, fɔ ensure se di pipul dɛn we dɛn de arɛst ɛn put dɛn under detention unlawfully, dis na a cause for concern. A lot of pipul dɛn we dɛn dɔn arɛst, na di nɔt, di Dɔn go ɔf de. Wi yɛri, wi si a video of the press release we Honourable Chernor Maju Ramadan Bah kam ɔp wit, we i kɔl on di gɔvmɛnt fɔ du di investigation, i kɔl on di gɔvmɛnt fɔ investigate, i kɔl on di gɔvmɛnt fɔ, yu no, rilis Med K ɛn ɔda prominent pipul dɛn we de insay polis kɔstɔdi. Wi nɔ no wetin dɛn pipul dɛn de du. Dɛn arɛst dɛn, put dɛn under police custody, ɛn i vɛri difikɔlt fɔ wi, yu no, as a party, fɔ go tru dɛn tin dɛn de. But wi si exactly leadership ɛn dis arrest, this ongoing arrest. Go ahead. Dis ongoing arrest, i dɔn bring fianɛs to pipul dɛn. A lot of pipul dɛn, dɛn dɔn rɔn go out of this country. A lot of pipul dɛn, dɛn de in a hide. Yu gɛt pipul dɛn we na di former chairladies for the All People's Congress, na difrɛn difrɛn constituency, district, ɔl say. Dɛn de go ɛn pɔynt dɛn se dɛn de pat ɔf di demonstration. So dis dɔn mek a lot of pipul dɛn nɔ gɛt fɔ kam fɔ rɛjista bikɔs pipul dɛn dɔn ayd. Sɔm man dɔn rɔn, dɛn dɔn arɛst sɔm pipul dɛn. Ivin di wan dɛn sɛf we dɛn arɛst ɔp to dis tɛm, wi nɔ de yɛri wɛda fɔ chaj dɛn go kɔt ɔ wɛda fɔ rilis dɛn. Wi si di polis pul a prɛs stetmɛnt we tɔk se dɛn dɔn rilis ova 133 pipul dɛn. Wi nɔ si dɛn. Wi nɔ sabi dɛn pipul dɛn de we dɛn se dɛn dɔn rilis. Di wan dɛn we naw we de na dɛn kɔstɔdi, dɛn nɔ chaj dɛn go kɔt, dɛn nɔ tɛl wi wetin na dɛn fet. A lɔt ɔf dɛn tin dɛn ya. Ɛn pipul dɛn we gɛt fɔ rɛjista, dɛn de in de ayd. Owan Kɔsu, a de tɛl yu, na wi de na dis kɔntri, ɔnɔrebul, nɔ. Dɛn de go ɛn pɔynt pipul dɛn ɔp to dis tɛm we a de tɔk to yu so. Dɛn de go ɛn pɔynt pipul dɛn. Na in dɛn kɛr go Merke na in os, dɛn go shat na Merke in os. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de we de apin so, i nɔ gud fɔ awa dimɔkrasi. I nɔ gud fɔ dis patikyula dimɔkrasi we wi de praktis. Dis tin we wi de du so, na dis di TRC ripɔt bin se. Ɛn na wan ɔf dɛn tin ya di TRC ripɔt bin tɛl wi se, i se di men kɔz ɔf di sivil wa na di kɔntri, di men kɔz, dɛn tɛl wi se na di judishiari ɛn di polis. Dis we we polis dɛn de go arɛst pipul dɛn, dɛn de pɔynt pipul dɛn, ɛn di pipul dɛn we dɛn de pɔynt so, na APC pipul dɛn dɛn de pɔynt. Na SLPP pipul dɛn de pɔynt APC pipul dɛn se dɛn go pan dɛmɔnstreshɔn. I de pan dɛmɔnstreshɔn. We si dɛn pɔynt yu, polis de arɛst yu, dɛn go put yu biɛn baz. Ɛn we dɛn put yu biɛn baz, na rɛjistreshɔn de kam. So dis rɛjistreshɔn na 15 dez. Na 15 dez. Afta di 15 dez, wi nɔ gɛt no op fɔ lɛ dis gɔvmɛnt go inkris ɔ nayda dɛn go ad di tɛm fɔ rɛjistreshɔn. So wi want fɔ tɛl gɔvmɛnt ɛn wi mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, di lidaship, di kɔrɛnt lidaship ɔf di All People's Congress Party, dɛn wan we want big pozishɔn na di pati, una fɔ kam in naw ɛn ɛnshɔ se una tɔk to gɔvmɛnt ɛn di polis, mek dɛn lɛf fɔ go ɛn pɔynt pipul dɛn, lɛ dɛn lɛf fɔ arɛst pipul dɛn. Di wan dɛn we dɛn dɔn arɛst, mek dɛn ɛnshɔ se if na chaj dɛn chaj dɛn go kɔt, if na bel dɛn gi dɛn bel, lɛ dɛn lɛf di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn aksɛs dɛn ligal riprizɛnteshɔn. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya we de apin so, i de mek di panik. A lot of citizens, a lot of Sierra Leoneans dɛn, dɛn de panik fɔ go rɛjista. Sɔm man dɔn rɔn go Guinea. Sɔm man de na bush. I nɔ gɛt maynd kam egen fɔ kam rɛjista. So ɔl ɔf dɛn tin ya, di gɔvmɛnt de du am deliberately fɔ intimidet APC pipul dɛn, fɔ intimidet ɔpozishɔn ɛn lidas dɛn, mek dɛn nɔ kam awt fɔ rɛjista. Ɛn mi want fɔ tɔk to Sierra Leoneans dɛn, want fɔ tɔk to pipul dɛn se, una lɛ wi kam awt in nɔmbas. Una lɛ wi kam, lɛ wi ɛnshɔ se wi kam pisful wan ɛn mek wi go rɛjista. Bɔt dis tɛm we dɛn gi wi fɔ rɛjistreshɔn, a nɔ ɛva si usay dɛn gi 15 dez fɔ rɛjistreshɔn. Na di fɔs tɛm dis na di istri ɔf mi layf. Ɔl di ia dɛn we a dɔn spɛn na dis kɔntri, 15 dez fɔ rɛjistreshɔn. Ivin pipul dɛn sɛf na di South East, dɛn no se 15 dez, i nɔ go inɔf fɔ lɛ pipul dɛn rɛjista. So lɛ di polis stɔp fɔ intimidet pipul dɛn. Lɛ dɛn alaw pipul dɛn fɔ kam awt, lɛ dɛn kam rɛjista. Una stɔp fɔ de pɔynt pipul dɛn. Una stɔp fɔ de arɛst pipul dɛn. Dis nɔ gud fɔ dimɔkrasi. Dis nɔ gud fɔ di tin dɛn we de apin na dis kɔntri ya so. If wi want fɔ gɛt a bɛtɛ chenj na dis kɔntri, duya wi de beg una, una kɔmɔt na do. Ɛn a ɔlso want fɔ yuz dis ɔpɔtyuniti na dis platfɔm, di UK and I, ɛn APC UK and I branch, duya wi de beg una, unasɛf, una sɔpɔt Sierra Leoneans dɛn ya wit mɛgafon. Una sɔpɔt wi na ya wit Bluetooth spikas. Una sɔpɔt wi wit tin dɛn we wi go gi ɔda pipul dɛn awt yanda, we dɛn go du awtrich, dɛn go go ɛn ɛksplen, sɛnsitayz, ɛdyuket pipul dɛn, mek dɛn kam awt fɔ mek dɛn rɛjista. Ɔnɔrebul, as yu de du na yu kɔnstityuɛnsi, yusɛf nɔ fɔgɛt. People's Power se yusɛf lɛ nɔ fɔgɛt tu, Ɔnɔrebul. A tink wi dɔn gɛt kam, wi dɔn chɔp intu di tɛm. Di manejmɛnt tim, di prodɔkshɔn tim, ɔbviɔsli, rimaynd wi bɔt di tɛm. Jɔs, yɛs. We need to allow Honorable AK to say something because I can saw a big smile in his face. Oke, wɛl, Ɔnɔrebul AKK, jɔs mek a brif nɔmɔ, shɔt wan nɔmɔ fɔ wi, a big shɔt wan. A no se there's a lot to talk about, bɔt mek a shɔt wan nɔmɔ. Yeah, at this time, I am, you know, wisɛf as members of parliament nɔ bin lɛf awt ɔf dis arɛst. Nɔ fɔgɛt se, a tink na yɛstade dɛn rilis yu ɔnɔrebul sɛf, Moina Mohammed Bangura. Down the road, dɛn bin ɔlso ol Ɔnɔrebul Soriba Turay, we na Tamimco. I ɔlso de na polis kɔstɔdi. Ɔl ɔf dɛn arɛst na without the due process of aw fɔ ivin arɛst a member of parliament. So we are not left out of this. Well, you don't know who is next on the list. But in all of this, we are saying just basic things. You know, when the thing happened on the 8th and the 9th and the 10th, it was not an attack on APC until the chairman come out and say he believes say some aspects of APC members dɛn involved in this whole thing. That was when dɛn begin arrest APC members, and that's when dɛn begin kill APC members dɛn. So wi de se, duya, whatever might be the aim of the NRM, I thought it was reform and not division. Whatever is the aim of the current chairman, I am sure it's a united APC, and lɛ wi divisions dɛm, wi little little division dɛn nɔ kɔst ɔda pipul dɛn lives and their happiness. A stil de rimɛmba wetin President Koroma bin se na Rokupo during the last day of registration campaign na Kambia. I se nɔbɔdi nɔ ebul put APC dɔŋ pas APC pɔsin. Na in ebul kil APC. Ɛn dis aw wi de go so naw we wi de create a situation fɔ wisɛf dat wi de alaw wi enemies dɛm fɔ lay hands on wi own brothers dɛm bikɔs wi gɛt dis misunderstanding wit dɛm. I terrible fɔ wi. The pain is so much. Yu nɔ go no wetin wi dɔn go tru. Sɔm of wi dɔn gɛt fɔ relocate within these 5 years, lɛk a fo, fayv tɛm frɔm difrɛn addresses dɛm, just within Western Area. The pain is so, so, so much fɔ wi. Ɛn wi go tray wi bɛst. People's Power, mi nɔto jɔs wan constituency a gɛt. I have the entire Kambia district to ensure a go right across the district fɔ mek pipul dɛm kam awt in the numbers and fɔ also support other constituencies dɛm fɔ lɛ wi gɛt a speedy mobilization for registration. So a go lɛf una wit di wɔd se wi op pipul dɛm we de awtsayd, we ebul tɔk to di chiaman fɔ ɔndastand se nɔto land kes i win, nɔto famili prɔpati kes i win. This is the APC, ɛn wi fɔ alaw di pipul fɔ ɛnjɔy dɛn democracy within dɛn pati, ɛn fɔ alaw di pipul dɛm fɔ kam bak ɛn tek full possession of dɛn democratic rights. Wan tin we di pipul go ɔlwez rimɛmba di NRM fɔ, ɛn di pipul we se fɔ put ilɛkshɔn, I think that is good for them. Bɔt if dɛn bigin de put se na di tɛm we APC chiaman tɔk se APC pipul dɛm na dɛn involve pan dis, we dɛn kil APC pipul dɛm, da kayn istri go go agens dɛn pikin dɛm fɔ jɛnareshɔn yet unborn. Ɛn fɔ sɔm of wi, sɔm of wi brɔda dɛm, wi frɛn dɛm, dɛn bin dɔn de pat ɔf dis muvmɛnt we kɔl fɔ reforming the party. A nɔ biliv se da rifɔm we dɛn bin aks fɔ, na in dɔn lid to Samson in day so tide. A nɔ biliv se da rifɔm we dɛn bin aks fɔ, na in lid Comrade Medkay fɔ de na jel tide. A nɔ biliv se da rifɔm we dɛn bin aks fɔ, na in lid to People's Power nɔ gɛt bay gɛt pis fɔ de na in os anymore. Wi stil nɔ yɛri usay Rokel Media de up to now. Most of wi media activists dɛm. And if you check, during the first day of the 10th protest we bin apin na Freetown, most pipul, di death toll na bin about six civilians. But after the curfew, the death toll dɔn go above 25, ɛn sɔm se dɛn nɔ ivin no di nɔmba ɔf pipul we dɔn day. If yu chɛk wi las press release, wi de aks gɔvmɛnt fɔ tɛl wi ɔmɔs pipul dɛn day in the protest ɛn ɔmɔs pipul dɛn dɛn arɛst we dɛn tɔchɔ ɛn kil frɔm dɛn oms dɛm. Ɛn wi stil de aks dɛn famili dɛm fɔ bi bold awt, fɔ kam awt ɛn sho if yu pɔsin dɔn lɔs, dɛn bin kam arɛst am, yu nɔ no us polis steshɔn i de up to date. There is no law in Sierra Leone we tɛl yu fɔ ol sɔmbɔdi up to 10 days without yu nɔ tray am. Pipul dɛm dɔn de behind bars for 10, 15 days now. Ɛn wi de se wi pipul dɛm, nɔto di wan dɛm we go awt fɔ protɛst, bɔt di wan dɛm we dɛn go pik ɔp na dɛn os dɛm, we dɛn pɔynt dɛm bikɔs dɛn na APC pipul dɛm. And it's their right to belong to political parties, you know. But again, as a de se, yɛs, yu go se na di lɔ, bɔt egen, yu go se, dɛnsɛf sɛf, we yu de lisin to di SLPP mɛmba dɛm, we yu de lisin to di social media rantings dɛm, dɛn tɛl yu se, ivin di chiaman sɛf sɛf gri se sɔm APC pipul dɛn involved in this. Whatever that statement meant from our chairman, it was unfortunate and it was premature and it was childish. Thank you very much. Ɛn i dɔn kɔst life and happiness of homes. Thank you very much, Honorable, for that submission de. Wi op se ɔl dis tin go ɛnd bifo di rɛjistreshɔn. Wi go gɛt wi pipul dɛm out of police custody before this registration. We are thankful that Honorable Mohamed Bangura was released on bail. Ɛn, yu no, dis arɛst we dɛn bin mek ɔn Mohamed Mbangula bin mek sɔm ɔf wi jomp on the action fɔ kɔl on all the other elected members of APC. We if yu na ɔnɔrebul naw, yu na kawnsilɔ naw, yu na chiaman ɔ meyɔ, wi want mek dɛn ɔl fɔ kɔmɔt, dɛn kam tinap awtsayd ɛn mek dɛn yon protɛst, bikɔs dis luk lɛk a direct political clampdown on APC. So it was just a matter of when dɛn go capture the next person, the next MP or the next councillor or the next elected member fɔ kɛr am go bak na sɛl, fɔ tray fɔ stifle di pati in progrɛs ɛn tray fɔ clamp down on di pati in muvmɛnt. And of course, we all know Honorable Mohamed Mbangula bin very active in di kampen dɛn, very active behind Dr. Samura Kamara fɔ go na kɔt ɔl di tɛm. So, yu no, of course, i de mek da impakt. Bɔt unfortunately, dɛn go arɛst am, ɛn God knows wetin dɛn dɔn go pas wit am naw, if i gɛt fɔ kɔntinyu fɔ bi aktiv ɔ wɛda di bel kɔndishɔn dɔn curtail am fɔ lɛ i nɔ du wetin i bin de du bifo and all of that. So these are all things that wi rili, rili kɔnsan abawt. Bɔt, yu no, wi de tink se by the end of this program ya so, wi go gɛt sɔm kayn upbeat feeling of the registration. But so far, it has been very, very disappointing bikɔs wi gɛt wi pipul dɛn we de ɔnda polis kɔstɔdi. Wi gɛt issues with, you know, we cannot change wetin di gɔvmɛnt dɔn put in ples rayt naw, wetin NEC dɔn put in ples rayt naw in terms of registration. Wi vɛri pessimistic about the figures of the pipul we gɛt fɔ kɔmɔt, yu no, we dɛn gɛt fɔ ebul fɔ rɛjista, bikɔs di figures dɛn gɛt fɔ bi vɛri, vɛri lo, yu no, ɛn a nɔ shɔ wetin di pipul dɛn se na di platfɔm, Sweet Bonita, with regards to the number of registration and of course di wan dɛn we dɛn dɔn arɛst, ɔlso we de na polis kɔstɔdi, we dɛn nɔ rilis yet. We're very concerned about that. So wi want fɔ klos dis tin ya so very shortly. Wi want gi Sweet Bonita di opportunity fɔ kam in ɛn gi a kwik wan to di pipul dɛn we dɔn mek kɔmɛnt. Well, the last two that I'm just gonna read, it's coming from Rose Davis, apparently saying, well, the registration is a process that we need to fix the election. And that's gonna be a bit difficult for us to do. And again, we have here one of our viewers, Abu Black, says, well, he will contribute a fund towards a megaphone in constituency 054. So that's something that we can come out for. Well, I'm sure this is for publicity. But again, my last message will be to our viewers and all Sierra Leoneans. Please, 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 the 3rd of September to the 4th of October, please, let's go out and register. We are seeing the constraint that they are putting on us not to register, but we should continue to do this. Because if not, then it's sad. Abu Black is just saying, well, it's bad. It's like a joke. Why would they arrest Med K in something like this? It's sad. But again, very, very sad. SLPP. There is nothing that good will come out of this administration. Absolutely nothing. The people can lie to their teeth. Now we are grateful that the international community, or let's say all the media houses, are doing their own investigation privately, or should I say covertly. They protect the people that is giving them the information, and the truth is there. Person that was sitting in their living room, I mean, their balcony reporting, for some reason, they had to shoot him. And his friend is like, "I don't want my face to show." So they were killing people outside of the protest, and they still continue to do it. So my appeal to everyone, please, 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 let's go out and register from the 3rd of September to the 4th of October. That's the only way we can change this administration constitutionally. We are all aware that level 3 is activated. So the level 4 is for us to register and make sure when we register in our numbers with all the constraint they are trying to put on us, then we'll be able to do it when it comes to election, because without the registration, there is no way we can vote. But there's no way we can win. So that will be just my last message, and I'd like to say thank you. Thank you very much, Sweet Bonita. Sweet Bonita, wi gɛt People's Power still with us. People's Power, a go gi yu 2 minit fɔ jɔs rawnd ɔp fɔ wi. Dɛn wi go tek am, wi go finish am ɔp in the half an hour line. Yeah? To People's Power. Wi de gi yu 2 minit fɔ jɔs rawnd ɔp di ol tin fɔ wi. Yɛs, a de rayt de. Thank you very much. Go ahead, bɔs. Thank you. Thank you very much, Owan Kasu. Thank you very much, Sweet Bonita. Ɛn a want fɔ tɛl plɛnti tɛnki to Honorable. A tink se wi nid fɔ ɛnkɔrej wi pipul dɛn naw, mek dɛn kam awt ɛn wɛn di tɛm ɛn di awa gɛt fɔ kam, we dɛn gɛt fɔ alokɛt na dɛn difrɛn wɔd ɛn kɔnstityuɛnsi dɛn, mek dɛn kam awt, du am so pisful wan, ɛn mek dɛn go ɛn rɛjista, ɛspɛshali di ol pipul dɛn we nɔ de rid ɛn rayt, ɛn di yɔŋ pipul dɛnsɛf we nɔ de rid ɛn rayt. Bifo yu go na di rɛjistreshɔn sɛntas, yu mek dɛn ɛnshɔ se dɛn rayt di de ɛn di ia we yu bɔn, wetin na yu nem, ɛn yu perɛnt dɛn nem, di tɔŋ ɔ di vilej usay yu bɔn, mek dɛn rayt am fɔ yu ɛn di spɛlin dɛn fɔ bi kɔrɛkt. We yu de go naw na di rɛjistreshɔn sɛnta, na da slip de nɔmɔ naw yu de go gi. Ɛn a ɔlso de advays pipul dɛn we de go fɔ go rɛjista. If dɛn de go fɔ go rɛjista, afta di rɛjistreshɔn, dɛn de gi yu slip. Da slip de we dɛn de gi yu fɔ ɛnshɔ se yu nem, dɛn spɛl am kɔrɛktli, di det ɔf bat, di ples ɔf bat, i de de kɔrɛktli, usay yu kɔmɔt, yu mama ɛn papa nem, i de de na di slip we dɛn gɛt fɔ gi yu, bikɔs at the end of the day, na da slip de na yu gɛt fɔ yuz fɔ go du di vɛrifikeshɔn. Afta di vɛrifikeshɔn, na da sem slip de bak yu gɛt fɔ kɛr go fɔ lɛ dɛn go ishu gi yu di votas ID kad. So lɛ wi nɔ fɔgɛt se di slip we dɛn de gi wi, wi gɛt fɔ chɛk da slip de wɛda dɛn spɛl yu nem kɔrɛktli, wɛda yu det ɔf bat, yu ples ɔf bat, dɛn chɛk ɛvritin if i kɔrɛkt. So wi de ɛnkɔrej ɛvri Sierra Leonean fɔ lɛ dɛn kam awt. Di UK&I, unasɛf, una gɛt rispɔnsibiliti. Unasɛf gɛt fɔ nid wi wit, una gɛt fɔ ɛp wi wit mɛgafon dɛn we wi gɛt fɔ gi awt to pipul dɛn, ɛspɛshali di wan dɛn we de na di slɔm, di il dɛn. Wi gɛt fɔ gɛt pipul dɛn we de go de ɛn pul dɛn awt, ɛdyuket dɛn, sɛnsitayz dɛn wit mɛgafon, Bluetooth spikas, mek dɛn kam awt fɔ go rɛjista. A want fɔ tɛl una ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki. A want fɔ tɛnk una ɔl. Thank you very much, People's Power. A biliv se Abu Black ɛn ɔda pipul dɛn insay di platfɔm, di ɔda Black dɛn, na man dɛn we ɔlrɛdi dɛn dɔn sɛn mɛgafon dɛn, dɛn dɔn sɛn mɔni, dɛn dɔn sɛn Bluetooth. Misɛf go sidɔm na so, a nɔ wan nak mi chɛst o, bɔt a dɔn sɛn tu Bluetooth spika wit quite a number of millions already fɔ mi distrikt. Bɔt lɛ wi si aw di fɔs wik de go in terms of the registration. Wi de op se bay di fɔs, sɛkɔn wik, wi go put mɔ pawa into it. Yu no, wi jɔs want si aw di tin de rol awt. So a want fɔ se on behalf of this platform, on behalf of Professor Delwin, Dr. Denke, Mr. Mo Bangura, Mr. Manso, yu no, wi gɛt di nem dɛn, di tɛknikal man dɛn we de insay di platfɔm, Sweet Bonita, ɛn, yu no, wi gɛt di man dɛn, wi gɛt Super Mel, wi gɛt, wi gɛt dat? 91. Oh yes, oh yes, the great PRO, the global voice of APC. Dɛn ɔl de within this platform. If yu si wi de kɔmɔt so on a weekly basis on time ɛn wi de du wetin wi de du so, na dɛn pipul dɛn ɔlso de na di bakgrɔn. Wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki. Yu no, dɛn de push ɔl di tɛm. If yu si ɔl di advat we de apin fɔ di APC UK and Ireland media team, na bikɔs wi gɛt sɔm vɛri strɔng tɛknikal tim biɛn wi, we de put awt dɛn vidio ya so kɔnsistɛntli fɔ rimaynd pipul dɛn ɔf wetin ɛn wetin wi de du. Wi want fɔ aprishiet dɛn. Wi want fɔ tɛl dɛn se these are talents that money cannot pay for. So wi want fɔ aprishiet dɛn very much fɔ dɛn sɛlflɛsnɛs, di wok we dɛn de du. Mek dɛn kɔntinyu fɔ du ɔl di gud we dɛn de du in ɔl di we we dɛn kin du am, to ɔl di pipul we dɛn kin du am, ɛn fɔ as lɔng as dɛn kin du am fɔ di APC. Keep it locked for next week. Again, same time, 6 o'clock Salone time and 7 o'clock UK time, the APC online TV platform, you know, the mouthpiece of the APC in the diaspora. Once again, from me, myself, Comrade Owan Kasu, alongside Sweet Bonita, wi want fɔ se tata ɛn wi go lɛf una wit dis wan. Grap ɛn go rɛjista. Pipul we dɔn 18 and above, votas rɛjistreshɔn de bigin. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ go gɛt di rayt fɔ vot. Oke. From the provincial voices, grap ɛn go rɛjista. Rɛjista. Yu vot, na yu rayt fɔ rɛjista. Na yu rayt fɔ mek yu vot as lɔng as yu dɔn 18. Fɔ mek yu vot yu rayt lida. Ɛvritin na de na to yu. Yeah. So mek wi nɔ fɛt ich ɔda. So mek wi ɔl kam togɛda. So mek wi vot fɔ di rayt pɔsin. Wi go ɔl de bɛtɛ togɛda. side, put yu religion aside. Lɛ wi tink Salon, all jokes aside. As lɔng as yu nɔto fɔrina, yu dɔn 18, dɛn yu nɔto grasman. A op yu no wetin a min. Na we yu rɛjista, yu go gɛt rayt fɔ vot. Yu vot na yu rayt. Rɛjista na di sɛnta we de nia yu os, bikɔs di de ɔf ilɛkshɔn, transpɔt nɔ go de o. As lɔng as yu dɔn 18, na yu rayt fɔ mek yu vot. Nɔ sidɔm fon ɛn fon fon. Na yu kad go mek yu vot. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. Se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. Akɛra kaman fɛlɛ. Akɛra kaman mari mamu taka bot. Kaman tɔfan kɔrɔdi. Mamu chesa kisne. Yo kama gbal mu kama bama mari taka bot. Sembo be kataren taka bot. Angbe kende samu kama bot. Asenu pene. Kama se bot ye mi tɔfan mɔta ti bot. Ha, tɔfan Salon. Kama se mɔta ti bot. Yangi dene baba. Wa dɛn rɛjista, wata ne mɔ pala dɛn go. Ey, na ebi du mi sap mɔ eje tati. Wa dɛn rɛjista, wata na mɔ pala da o. Sa wa dɛn rɛjista, ay bay konga, wata ngɔl mɔ pala da. Are bai, are bai, are bai. Makana we ani wa uto maso. Awolo nyama yene kepene nyade kesi ako wiji mo wala hin emu va abu nesia ena lebi fu ifu a fo kuma waya ba kwe gla wati fu a amule mu rɛjista. Legislation na fri dake. Ye wati ma fuga hin amule mu pe dake. Bikɔlɔ, bikɔlɔ, without that you no go vote. Follow luji lolu ya na mu gila dake. Okay. Amari bɔ mu mɛn kɔkɔ rɛjista. Amari bɔ mu mɛn kɔkɔ vot. Amari bɔ mu mɛn. Ka kuma mu so nɔmɔ vot. Ɔre mu bɛn ba dɔf kɔ nɔmɔ vot. Amari bɔ mu mɛn. Ipa ye mu taka ma bɛkai. Ipa ye mu pata ma bɛkai. Amari bɔ mu mɛn. Te pa ke dake bai ko vot. Imanu okoko mɔ yɔ pai. Amari bɔ mu mɛn. As lɔng as yu dɔn 18, na yu rayt fɔ mek yu vot. Nɔ sidɔm fon ɛn fon fon. Na yu kad go mek yu vot. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. Se yu vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt, na yu rayt, vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. Rayt fɔ go rɛjista ɛn vot. Nɔ ala pɔlitishan fɔ ful yu. Da padi padi na yu lɔv wɛl wi Salon, so nɔ ala pɔlitishan fɔ ful yu. Yeah. Alɛki mama na mɛmɛ. Na fɔ vot fɔ di rayt wan, vot fɔ di rayt wan. Alɛki dadi na tim dɛn krank ɔp. Vot fɔ di rayt wan, vot fɔ di rayt wan. Ɔl a no, na Salon a mi put fɔs. No bad pɔlitishan nɔ go want mek mi tro away. So na fɔ vot fɔ di rayt wan, vot fɔ di rayt wan. I and I peace, lɛ mi sing egen. Lɛ wi vot, lɛ wi vot. Na wi rayt fɔ lɛ wi vot. Lɛ wi tray fɔ mek wi vot o. Na wi rayt fɔ mek wi vot. If yu want fɔ vot o, yu gɛt fɔ rɛjista. If yu want fɔ chuz yu prɛsidɛnt, yu gɛt fɔ rɛjista, yeah. Na wan Salon wi gɛt, wi nɔ gɛt ɔda wan. Lɛ wi rɛjista fɔ vot, dɛn vot wisely. Na only we yu rɛjista, yu gɛt di rayt fɔ vot. Gɛt di rayt fɔ vot. Mek yu no se if a mi no, mek di chenj rayt naw. If yu want di bɛtɛ fɔ wi kɔntri, vot fɔ di rayt wan, kɔl it. no fayt, do am peacefully. Wi fɔ liv in peace and Father Cross Pan, lɛ wi go vot peaceful. Lɛ wi bi wan ɛn tray fɔ bi kul. Pipul nɔ fɔ fɛt pipul. Na fɔ Ibam ɛn Kɔmɔ de peaceful. Yu vot na yu rayt, if yu rɛjista na fɔ vot, jɔs stik yu fingaprint, di kandidet we yu lɛk. Ibam pan di bɔks, yuz di pepa we yu gɛt. Di prosɛs go bi simpul ɛn i nɔ go de pafɛkt. Se na fɔ go rɛjista. Tɛl di kɔmpin mek i go rɛjista. Yu nɔ de du am fɔ pati ɔ kɔlɔ. Na fɔ di kɔntri in bɛtɛ. Na fɔ go rɛjista, mek shɔ yu kip yu kad fayn. Ilɛkshɔn nɔ fɔ mek yu ɛn di nɛks man nɔ fayn. 5 ia nɔto 5 de, trɔst mi. Wit wan grin vot, wan de Salon go mɔs fayn. Alaw mi mek a vot, so misɛf go mek mi chɔys. Kɔs na mi wan grin vot i dɔn du fɔ chenj di fyuchɔ naw. Go rɛjista, na wi rayt. No vayolɛns ɔ kɔnfyushɔn, dis yes na di layn. Di ɔda man nɔ sprɛd, bɔt sɔp na yu maynd. Salon na wi yon and unity is a might. Tɛl mama ɛn papa fɔ kam na do fɔ vot o. So di sistɛm nɔ go go slo. Na wan Salon wi gɛt o. So wi fɔ lɔv am to di bon o. Na fɔ grap mek wi go vot o. Yeah, yeah, yeah. Nɔ akt lɛk i nɔ kɔnsan yu. Nɔ, nɔ, nɔ. If Salon pwɛl, na wi ɔl go sɔfa. Yeah, yeah, yeah. If Salon kray, na wi ɔl de fil di pen o. A se na wan chans yu gɛt o, go rɛjista, mama. Bikɔs yu wan vot go yusful fɔ chenj ɛn divɛlɔp Salon. If yu na Tim, Nima, Loko, Mende, Soso, Fula, Mandingo, na di tɛm dis o. Tribalism and regionalism nɔ go mek wi go bifo. Rɛjista, gɔna rɛjista. Rɛjista, gɔna rɛjista. Na fɔ vot pɔsin we go kam ɛn mek Salon, nɔto pɔsin we go mek yu rɔn lɛf yu om. Go rɛjista, yu go gɛt sɛns to pe fɔ yu mek ɔp a chenj. Nɔ de bak fɔmbul lɛk yu tink yu chenj. Na ya yu bɔn, na ya yu mɛn, yu go, na ya yu go ɛnd. Go rɛjista, mek yu go tɔn, na ya yu de ɛnd. So yu we dɔn 18 ɛn abɔv, kɔmɔt na do go rɛjista fɔ lɛ yu gɛt di rayt fɔ vot fɔ pɔsin we go chenj dis kɔntri. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ go gɛt di rayt fɔ vot. This is Temperature, the protein fighter, the double SK monkey. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. Se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon.